Bon nochi, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Un felis anochi bosnan aki na Hulanda i un felis, felis, felis mèrdia bosnan aya na Kòrsou. Danki na e appnan ku nos haña pasobra nos a kuminsá dies minüt mas lat i nan tin ku rekordá nos ku no por a bati anto ku nan ta sintá ta warda programa kuminsá. Korekto. Así dushi mes, no Netty? Korekto. Así dushi. Komo komo nos hendenan tin den e programanan riba bo página preferí Entrevista Ku. Awe un programa sumamente interesante. Nos ta ban kontinuá ku e di dos parti mi nos ta primintí ku Karil Monte Netty. Korekto, korekto. Bon nochi, bon, bon nochi tur esnan na Hulanda i bon tardi tur esnan na Kòrsou. I ya, awe nos a bisa ku nos ta bai kuminsá kontinuá ku e di dos parti, pasobra siman pasá nos a kuminsá ku un par e promé parti, tabata ta e bedoeling pa hasi un programa, pero e programa a bira asina intenso i asina profundo ku nos mester a konkluí e programa di siman pasá i lag'ele pa asina tur lag'ele kaminda el a keda i asina tur hende por a apsorbá tur e informashonnan ku nan a haña siman pasá i pa nos por sigui awe den e konteksto di lokual ku ta pasando Javier. Pasobra ta hopi kos a pasa den siman aki i nos ta bai drenta un siman ku hopi kos mas lo sigui pasa. Un saludo pa un amigo manista di mi ta bisa mi m'a pone hansha pa yega cas cu voor no ta cuminsa laat aki. Sigur sigur na hopi cos a pasa cu mi no tuma para ketu na esakinan anto nos tin Kadil Monte caba den bullpen te mende nos ta ban combersa un bes cune riba e ultimo desaroyonan aki. Anto na final aki rato lo mi anuncia bo sa mesora tambe ken ta nos invitado di mañan cu Dios ke. Anto bo mira ken invitado di mañan cu Dios ke bo ta comprende e poder di Facebook, e poder di social media. Kòrda kos semper, nan ora ku nos ta hasi un pregunta, so nos tin e kontesta kaba. Laga nos yama bon bini na Kadil Monte ku ta nos invitado di awe nochi, atardi aya na Kòrsou. Kadil, wèlkòm, kon ta bai? Ya, bon nochi pa boso i bon tardi pa hendenan na Kòrsou. Bon, un weekend trankil ke men nos ta kontent di mira boso atrobe. Sigur, sigur, di nos banda tambe. Laga nos kuminsá primeramente, Kadil, kon a bai ku reakshonnan despues di siman pasá? Korekto. Um, hopi, hopi reakshon, ke men, um, ya, hopi. Mi kere den siman e mas di dos programa, pero esun di bosnan uh, E tabata tin mas views mi ta kere. Anterior e ya hopi hende ta manda mensahe, appjes, uh, mensahe via otro, via otronan. Dus, uh, no, maar e hopi mensahe, hopi, hopi hende ta interesá den e tópiko. Dus, uh, mi ta kere ya, boso anda haciendo algo bon. Danki. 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 Danki, sigur, sigur, sigur. So nos ta keda hasiele pa esnan ku ta mira nesesidat i tambe nos ta spera ku nos ta kontribuí na konosementu di un i tur ku ta sigui nos riba e plataforma aki. Anto pendiente me nos a anunsiá siman pasá kaba ku ta bai tin kresementunan formal pa loke ta trata e página Entrevista ku Nati, bo ke mi bisa un pida chikito asina of no bisa nada? No bisa nada ainda. Nada, no ya bo bisa, no bisa nada, pregunta nada. Ok. Kadil, ban pa nos kontenido di awe. Siman pasá, manera hopi hende a skibi of a bisa ku bo a duna un un college di konsientisá hende. Anto nèt nos a kuminsá awor i bo a mira e reakshon aki. Wardando kalentando den mulpen pa siña mas. Men ya nos sa kiko ta e e idea ku hendenan ta warda òf spera di e programa aki, pero aparte di siña awe nos tin ku ban mas riba riba e kosnan ku ta hungando pa ku nos dushi isla Kòrsou i Reino Hulandes den su totalidat. E espektativanan ta haltu, ke men di ku nos tin ku duna lokual ku e hendenan ta spera den sentido ku nan ke sigur di sa mas profundo kiko ta komo i bebe di lokual ku ta pasando aktualmente. Pasobra informashon ta bini di diferente banda, pero e lokual ku ta importante te ainda hopi no ta haña e klu pa nan por sa ta kiko nan tin ku kere i kiko nan tin ku skohe p'e. P'esei ta mas importante pa awenochi. por duna un klaridat a base di abo su profeshonalismo i bo eksperensia i ekspertise ku bo ta ya ehersé, Keril. Ya, bo mesa mi te ya pa nos papia riba e asuntunan. Nos no a yega na tur kos siman pasá, pasobra mi ta kere nos a desviá un tiki, pero tur desviashon tin nan motibu. I ora un pregunta bini, ya, bo borduur for riba dje, esei ta duna hendenan un tiki mas, ya, no tubia konosementu, pero background, pa asina ya nan por hinka kosnan mas den konteksto, pasobra politika ta ta strategia i tin bia kosnan ta bai asina lié ku bo no por hinka nan den un konteksto. Anto ta bon pa bo tin laga nos bisa e e marken general pa bo por e konteksto general pa bo por hinka e kosnan adentro. Ami mes personalmente ta haña esei mas importante ku ya e politiek spel di dia a dia pasobra esei tin bia e ta bai haphazard, bo no por pone kosnan den konteksto, pero si bo tin e konosementu, pasobra esei si ta importante, o si bo tin e konosementu òf e background information bo por plats e kosnan unda nan ta, dikon gobièrnunan ta aktua asina, dikon parlamento ta aktua asina, dikon sierto gruponan den komunidat ta aktua asina, dikon partidonan ta aktua. Anto esei eigenlijk ta hasi bo un mihó hende, esei ta e ta laga bo sinti bo un tiki mas mihó ku lokual ku laga nos pone asina ki bo ta lesa den korant de dia a dia, pasobra e loke ku bo ta mira den korant de dia a dia bo no tin ku kerele. Einan tambe tin spelletjes, einan tambe tin bo sa e begrip ku mi a ku a yuda mi hopi den mi mes bida personal, mas tantu pa mi komprondé asuntunan ku ta sosodé ta incentives, anto laga mi vertale komo interes. Men e palabra mas seka di incentive, kiko ta insentivo pa un hende, un grupo, un institushon hasi tal kos, lansa tal idea. Men, ora bo mira un prentje ku ta bisa habri bo wowo, bo bisa dikon hende ta hasi e koi? Anto, um, ta bisa e konosementu ta yuda bo pa bo plaats e konai di unda nan ta bin, dikon hendenan ta entregá nan autonomia asina lié, dikon Hulanda ta aktua asina, kiko e tipo di akshon, kon bo ta denominá e tipo di akshonnan manera e hulandes nan ta bin kuné aki, dikon gobièrnu di Kòrsou ta, dikon gobièrnu di Sint Maarten, dikon gobièrnu di Aruba ta santo, kada unu Nan tin nan incentives pa nan hasi algo di tal manera. Anto incentive bo ta vertale mas mihó of mas popular bisa kiko ta nan belang, ki ta nan interes. Anto si bo wak esei bo por plats hopi kos, mi ta bisa tur kos, pero hopi kos den e e mihó kuadro posibel pa bo por komprondé nan. Awor Geril, si mi skucha bo papiando di e palabra incentive, insentivo, ku ta bai kai den e palabra interes, kiko ta pone ku nos ta seis isla anto kada un tin diferente interes? Bon, hopi bia esei E tin di haber ku e kultura, anto e kultura ei di mes en ta bini di su mes, e ta bini di influensianan atraves di sentenares di añanan, ke men dekada pa dekada pa dekada pa dekada, anto lokual ku nos ta yama mei mei un tres dekada ongeveer ta un generashon. Anto di generashon pa generashon nos ta desaroyá diferente. Anto dependé kon bo ta desaroyá, bo por desaroyá ku, laga nos bisa, ku un kultura indígeno, indigenous culture, òf bo por desaroyá ku un kultura importá. Anto e por ta di dos manera. Laga nos bisa e kultura di e kolonisadó. pero tambe un kultura di hendenan ku gewoon a emigrá di nan pais i imigrá den bo pais i forma parti di e pais i forma e kultura di e pais. Anto esei ta hasi nos diferente. Si nos para ketu na lokual ku nos ta awe, lo mi ke formulá e pregunta asina aki. Siman pasá tabata tin bishita di meneer Knops na Boneiru primeramente i despues el a bin Kòrsou. Un komoshon total na Kòrsou di hendenan ku ta pro, hendenan ku ta kontra, hendenan ku ta bai di akuerdo ku kual meneer Knops pone riba mesa, sindikatonan a manifestá, bai hiba karta serka meneer Knops. Un minister ku ta forma parti di e gabinete aktual a bisa ku e no ta bai di akuerdo ku e medidanan ku o proposishonnan ku meneer Knops tin riba mesa pa di otro banda duna ayudo. Pero Keril, lo bo por resumí pa nos den tur e bamboshi aki unda e kos a kuminsá i dikon nos a yega te akinan? Bon, laga mi pone asina aki bo mesa manera um, El a kuminsá vogelvlucht anto kaminda nos ta yega te aktual anto kaba nos ta sigui. Vogelvlucht, bo mes sa ku e pais di mes for di dies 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 bin ariba ta bou di laga nos yam'é parti un parti grandi met name e parti di hustisia ku e parti finansiero bou di dominio di Hulanda. Un dominio ku eigenlijk no ta hor di tei, pero ok, nos a kis p'e na 2009 i sua el a bira asina. Anto parti di e dominio ei, e influensia ei ta ku Hulanda ta dominá e finansas públiko di Kòrsou, Sint Maarten i maske ku Aruba no ta parti di e Rijkswet Financieel Toezicht, via e mekanismonan nashonal di Aruba tambe nan ta laga nos bisa tin influensia einan. Kwen si mi mir'el for di e punto di bista ei ya tin hopi preshon atraves di añanan, in ieder geval fei dies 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 bin ariba hopi fuerte riba finanzas publico anto esey hunto cu laga nos bisa factornan externo tur hende sa kico a pasa cu Venezuela su economia pa nos turismo y tambe e parti di e refineria cu ta establece akinanan eseynan di mes a bin ta complica e situacion economico bastante di Kòrsou. Awor, na komienso di e aña aki, mirando ku gobièrnu nan di turno no tabata hasi nan esfuersonan pa laga e ekonomia kuminsá kana, bo ta haña ku a bini loke ku nos ta yama un black swan, un patu pretu ku ta bini anto e ta disrupt bo sistema. Anto den e geval aki Ta covid, e ta disrupt, laga nos bisa, bo sistema di salubridat, nos a keda skapa hopi di dje, pero dor tòg ku bo tin ku tuma sierto medidanan pa bo por skapa e pueblo di kontra e covid, bo tin ku tene distansia sosial, bo mester bin ku sierto otro medidanan, anto esun di mas grandi ku a okashoná mas problema ta e lockdown. Anto lockdown eigenlijk e ta nifiká nada otro ku ya bo tin ku sera bo pais pa pa otronan drenta i tambe bo tin pa bo por mitigá e daño pa bo no kontraé muchu kasonan ku ta pone ku e kurba ta bai subi anto bo ta haña bo den problema grandi ku bo sistema hospitalario. E ora ei e ta bai nifiká ku bo tin ménos laga nos pone asina aki aktividades ekonómiko. Anto si bo tin ménos aktividades ekonómiko di mes esei tin un reperkushon pa entradanan di gobièrnu pero na otro banda tambe pa e gastunan di gobièrnu. Dus no solamente gobièrnu tin ku ta haña ménos sèn na belasting dor ku tin ménos aktividat ekonómiko, pero gobièrnu tin gastu tambe mas tantu dor ku gobièrnu tin ku supsidiá kompanianan etsetera i otro organisashonnan pa nan por sigui hasi nan nan trabou i laga e ekonomia keda lora. Nou, esei ta pone ku gobièrnu tin ku bai puntra Hulanda den e geval aki den kuadro artikel 36 pa ayudo pa nan por sigui dilanti. Anto na esei ya Hulanda kuminsá pone kondishon i ya den e promé partinan ta kosnan ku gobièrnu por a hasi un tras di otro lie lie. Pero despues e kos a kuminsá bira un tiki mas serio na ora ku proposishonnan òf no proposishon, kondishonnan indesente kuminsá subi mesa. Anto e e e kondishonnan ei, manera bo mes sa, ta landenpakket, kaminda Hulanda ta bisa bo mester leg dor masha hopi kos, bo tin ku reformá masha hopi kos. Anto den tur e portefeuillenan di gobièrnu ku ta mina e e outoridat di gobièrnu, pero tambe aparte di esei Hulanda ke bini ku e Caribische Hervormingsentiteit ku riba su mes kaba ta un gobièrnu, un zelfstandig bestuursorgaan, ku riba su mes ta bay haña sierto kompetensianan, bevoegdhedennan i tareanan pa e hasi kosnan buiten gobièrnu om ku ta eigenlijk pone gobièrnu kompletamente un banda i drenta gobièrnu su kompanianan outónomo, stichtingnan etcetera. E por kumpra diferente, e por kumpra aandelen den den kompanianan di gobièrnu pero tambe den sektor privá. E por duna supsidio riba su mes. E por gelas doorlichting di tur kompania krea asina un un bombòshi den e kompanianan pasobra tin bombòshi aki aya pero si bo kuminsá leg tur door hende ta kuminsá duna otro falta pasobra ora bo hasi onderzoek onderzoek ta resultá den raportage anto raportage un kaminda un hende tin ku haña de schuld pa loke a sosodé tres, sinku, weet ik veel aña pasá. Anto den tur e bòdinan ei bo tin aparte di e kolegio di bestuur ku ta e maneho, direksie, bo tin tambe raad van commissarissen. Anto den raad van commissarissen di tur e kompanianan ei ta hendenan ku ta den politika, nan ta hendenan ku ta parti di di partido politikonan. Correcto. Di mes nan tambe ta wòrdu aangevallen, nan ta bai val otro aan. Kestion bo ta bai krea un bombòshi, anto den e bombòshi ei, ku tambe ta bira un sort di verdeel en heers, bo ta haña e ora ei un che, e hulandesnan ta haña vrij spel pa nan por hasi eigenlijk lokual ku nan ta intentá pa hasi. Dus un banda nan ta esei, otro banda nan ta duna sèn na entidatnan sosial, diferente kos ku bo por haña bo ku un un situashon hopi ferfelu pa gobièrnu i tambe pa nos mes ku ta laga nos bisa dependé di e kompanianan aki. Awor Kadil, mi ta komprendé e e e foral e parti final aki sigur 100%, pero mi ke bebek un ratu promé ku Covid, paso e ta kedando komo si fuera ku ta Covid ta e e órgano kaminda ku nos ta kaminda nos ta awor aki. Pero promé ku Covid, por ehèmpel, nos ta mira den kompanianan di seguro a sali den publisidat ku ku kuratela ku banko ku banko sentral a kue bou di kuratela nos a mira banko lokal ku banko sentral mester a kue bou di kuratela nos a mira por ehèmpel awor aki Aqualectra su kosnan ku ta saliendo na kla nos ta mirando masha hopi kaminda mes ku nos yu di Kòrsou tabata manehá ku e kosnan no a kana na òrdu un benta di UTS manera e kosnan a bai ku te awe no tin un klaridat riba dje E no ta mustra anto, sin konta e pobresa ku nos a mira su realidat awor aki, e no ta asina ku ta tur e kos aki tabata tei kaba pero covid a tira un lus riba nos mes su kosnan robes ku nos tabata hasi? Bo tin bo tin rason ku e kosnan ei tabata sosodé kaba, basta di nan. Pero nos tin, kon nos ta bisa, nos tin un sistema hurídiko den e pais. Ku kennelijk lo no ta funshonando bon. Anto bo papia un tiki di esei. Den un pais bo tin naast de drie machten, den gobièrnu ku den parlamento mes tambe bo tin kòntròle, bo tin toezicht. Anto bo tin laga bisa normaal toezicht via diferente órganonan ku ta wòrdu instalá. Anto bo tin toezicht tambe, laga nos bisa, via órganonan hudisial, bo tin toezicht via órgano manera Algemene Rekenkamer, etcetera. Si e kon aki ta pasando, anto nan no ta wòrdu bon resolvé, althans ku via e accountability system nan no ta wòrdu, laga nos bisa, di catch, atrapá, anto kaba deal ku nan. Tin un kos inherente den e sistema si ku laga nos bisa mester wòrdu kambiá, mester wòrdu drechá, ku mester funshoná mas mihó. E parti di pobresa nos tin ku parkera un ratu pasobra esei eigenlijk e tin e tin un otro un otro rais. Pero lokual ku bo ta bisa si di tur e susesonan eseinan si ta gewoon falta di e gobernashon nan di turno pa bo por mester ku mester a hasi algu di nan. Pero asina mes si bo ta Hulanda laga nos bisa anto bisa covid ta sosode anto ora covid ta sosode covid tin niks te maka ku e konai presis. Covid ta gewoon laga nos bisa expose el a expose Sí. Cierto cosnan anto di mes e ora ei esun ku tin e mogelijkheid pa bisa bo ok ok bo mester a drecha nan e momento ku tin ku bai duna sèn e ta bisa e por usa nan kontra bo pa pone voorwaarden pero awor na dies dies dies. Nos a asumí responsabilidat huntu ku Hulanda den Rijkswet Financieel Toezicht. Kaminda nos por hasi, nos ta hasi òf nan, Hulanda, ku nos, pero nan eigenlijk tin e poder via College Financieel Toezicht pa hasi e toezicht, ta p'esei e yama College Financieel Toezicht, riba e finansas públiko. Ke men bon por kulpa e gobièrnunan so pasobra nan tambe ta sinta aiden, ok? Korekto. Na di dos lugá, Rijkswet Politie. Ta un Rijkswet e ta, un consensus Rijkswet kaminda Hulanda tambe ta den. Huntu ku nos hende. Dikon nos a pone tur e konai huntu anto bo no ta kue hendenan ku bo mester kue? Rijkswet Openbaar Ministerie ta un Siamese tweeling ku Rijkswet Financi sorry Politie anto tin un drieling tambe ku ta de Curaçaose drieling. ku ta Raad voor Rijkswet pa Raad voor de Rechtshandhaving. E sistema tin ku traha di tal manera ku Raad van de Rechtshandhaving voor de Rechtshandhaving ta wak den henter e keten hudisial kiko ta bayendo robes, anto e ta raportá over di nan, anto gobièrnunan tin ku implementá nan pa bo tin un bon sistema hudisial. Den e sistema ei bo tin Openbaar Ministerie ku por vervolg hende. Anto nan a vervolg cierto hende awor. Tin bia natuurlijk ta ambtshalve e koe ta sosode zonder aangifte. Ke men einan tambe bo tin responsabilidad. Den Openbaar Ministerie bo tin hopi Hulandes. Ke men ta mayoria di nan ta fe Hulanda nan ta bin. Nos sistema di hof, di Gemeenschappelijke Hof Justitie ta 90 y pico por ciento ta Hulandes. Einan bo ta mira polis ta haña bijstand. Nos tin un parti di polis ku ta persiguí laga nos bisa e krimennan ku bo kier a menshoná òf bo a menshoná ta RST ta hasi nan. Anto aparte di RST, RST tin un programa ku Hulanda pone hopi sèn den dje ku tin ku hasi e tipo di kasonan aki. Anto e kasonan ei ta kasonan finansiero, anto nan tin e ekspertisio. Awor bo no bisa mi si no ta e yu Kòrsou so. No, nos a pone un toezichtstelsel na dies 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 kaminda e hulandes ta. predominá den dje. E ta den Rijkswet, den CFT, College Financieel Toezicht, e ta den Openbaar Ministerie, e ta den polis via RST, ku ta traha riba su mes, anto e tambe ta den Raad voor de Rechtshandhaving. Awor, abo bisa mi no, ku bo tin ku bent'é riba nos so, riba Kòrsou so, riba Sint Maarten so. Bo ta den tur e kosnan grandi, bo a kue nan for di dies dies dies. Ke men, somewhere, despei un dékada, bo no por bent'el riba mi so, anto usa e argumento ei pa bo kita mi outonomia. Pasobra bo tambe ta medeplichtige. Bo tambe a, mi sa ku bo no sa para wak, pero bo tambe tabata ei den. Anto dor ku abo tambe ta ei den, bo no por kulpa ami so òf usa e situashon ei pa bo kita mi kos. Bo a kita hopi kaba. Dikon bo no ta perfekshoná e loke ei ku bo ta den kaba? No, bo ta bin ku algu nobo awor. Mi ta kere ku e algu nobo, despensa. Despensa ami, mi ta kere ku e parti ta ku Hulanda tin ku bai aseptá públikamente kaminda ku e tabata den algu ku no a funshoná. E pregunta aki a ser hasí na Bosman, Bosman, a ta ta kòrda na nos Van Raak. Sí, ate aki, ate Giovanni ta kòrda nos sigui riba, riba cosa ku nos hasi pregunta. Na, na, nos hasié dirèkt na Bosman, na Van Raak, nos hasié direktamente pasobra nos ke eigenlijk pa tin un sorto di, laga nos bisa, um, komo ta bisa bewust, komo ta bisa na papiamentu? Konsiensia. Sí, un konsiensia ku ta nos tur dos tabata den e mesun boto, ta nos tur dos ta bayendo den e awa ta sink. Bo no por bisa, ok, ami ta bai wak kon mi ta hasi yega landa, yega kantu, anto laga ami so ta sink den e boto i duna mi tambe falta ku e boto a sink kaminda ta Abo eigenlijk ta tin supervision riba ami su kosnan. Exactamente. Awor, awor nos por, nos por para inanan e hecho ku, por ehempel, numeroso okashon CFT a bati bisa ku tende, um, mi ta wardando, por ehempel, un, un, un ehempel ta, um, e kina mester a tra entrega di CMC, mester a entrega un, uh, mester a entrega algo. Kon era? E business case? Un business case. Sí, e business case. Ku no tabata kedando kla. Numeroso okashon CFT a bisa den aki mester bai grijp in, mester tuma medida, anto nos minister di Finansas tabata sali bisa ku nos ta bezig, nos ta bezig, nos ta bezig, anto al final e covid a presenta sin ku nos a hasi algu konkreto den e direkshon ei. Ora ku e gobièrnu aktual a sinta, Tabata tin masha bisa ku, por ehèmpel, den e aparato gubernamental lo mester bai lo mester bai kòrta i tabata tin proposishonnan riba mesa pa bai esnan di mas edat. Pero esaki a dragon, sindikatonan ta preshon, tur lokual na otro kabia seka. Al final nos no a tuma un medida konkretamente riba esaki tampoko. Kisas Hulanda por defendé su mes bisando, Tende, bosan no a kumpli ku e palabrashonnan ku bosan a hasi ku CFT. E ta bin nan. Como que men mi no a cumpli? Bo ta parai nan. Bo tin e, e, e sanctie den bo man. Mi mira bo usa sanctie nan prome ku keme. Bo sa ki e sanctie ta, toch? Sí, bon, el, nan a usa un di nan aña pasá, a despues el a, nos a cambi'é den un, un bachi nechi, yam'é un groei, un groeistrategie. Sí, pero promé ku ne, leu mas groeistrategie, bo tin aanwijzingsbevoegdheid. Sí, sí. Bo, bo por duna aanwijzing, algemene maatregel van Rijksbestuur, ta bo mester vullen in. Ami ta vullen in, ora mi duna aanwijzing, kon mi ta drenta paden, toch? Dus, ata bo ku e, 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 e instrumento, bo por a usa e instrumento pida, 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 anto no kana yega na e situashon kaminda un eksterno faktor ta bini, anto nèt den e doló ei, esei ta mi doló, nèt den e doló ei, anto bo si bo ke un gele at maximum. E no ta bon. Bo ta comprende mi? Den su doló, wak, ora ta ta normal, e situashon ta normal, laga nos yam'é normale situatie, gobièrnu ta bezig ta goberná, bo sa traha afspraken, bo a bisa esaki, nan a hasi esaya, bo a pidi esaki, nan. Anto e ora bo tin ku drenta ku bo aanwijzing hasi bo kosnan. Ok. Esei ya no ta pa prate goed, pero awor henter e pueblo ta den doló, laga nos pone asina, tin falta di likides, kosnan tin ku sosodé, anto na e momento ei bo ta pensa, haa, awor mi ta bai hal en tur e konan ku mi no hasi aya, anto awor ki si nan ta drumi plat abou, anto mi ta bai pone mi rudia riba nan garganta. Is toch fout? Pero e ora ami ta yega na e punto pasobra hopi di nos mes hendenan ta kritiká i ta argumentá ku 10 aña chikitu ku nos tin e outonomia ku eigenlijk un mucha siña ku un baby e ta siña kome, siña gatia, siña kana, kai, lanta bek, nos tambe ta bezig den esei pasobra ta 10 aña nos tin. Pero hopi ta claim òf ta ya a ta hasi manera den e 10 aña nos mester a hasi i sa tur kos kaba kon pa para riba nos mes pianan. En fin, mi ta laga esei apart. Pero si den 10 añanan esun ku mester a duna nos e guia, supervisá nos, duna nos tur e lokual ku supuestamente nos ta tin mester no a logra, kiko ta pone ami awe pensa ku ora ke bini ku un entidat asina, e ora ei sí e ta bai logra? No tin logra. Ai bo bisa bo. Dikon e ta logra? Den ehekushon e no ta keda kla. No, e no ta keda kla nunka su bida. Den ehekushon e no ta keda kla. Kon ku bo ke mi ke? Mi laga mi ku e parti sèn promé, ok? Ya nos ta kita esei fe man. Atrobe mi ke hasi mas splika kaba, si bo tin un biyon, bo partié den dos, bisa Kòrsou ta mas grandi, mi no sa ke kos ta bai logra, pero bo ta haña 500 miyon, men 500 miyon florin pa shete aña. Mi kita gastunan di che Afó mi dele dor zeven mi ta yega ongeveer 65 miyon pa aña. 65 miyon pa aña ta ongeveer 1.2% di mi bruto nationaal product, mi bruto binnenlands product di Kòrsou, ku ta un druppel op een gloeiende plaat. Lokual ku nos mester p'e aña laga nos bisa binidero aki mes pa nos por laga e ekonomia krese bèk ongeveer un 25% di nos bruto binnenlands product ku ta 1.5 miljard. Si mi pone e 65 miyon ei, leu mai mi bruto binnenlands product kompleto riba esun ei, riba e 1.5 miljard ku nos mester, esei ta nifiká ku Hulanda lo kontribuí ku e sènan di che ku solamente 4%. Unda e 96% sobrá tin ku bin? Nos sowieso lo tin ku bai busk'é pafó invershonista, pasobra si no e ekonomia ta keda kai, e ekonomia ta keda, laga nos bisa, beneden e nivou di 2019 i nos lo keda den e situashon ku nos ta praktikamente. Maar intussen Abo si aña masha hopi bevoegdheden pa bo hasi deshasí den henter e pais. Pero ku e bevoegdhedennan ei ta bin sierto resistensia. Abo tin ku hala afó, òf laga nos bisa asina, e hopi hende ta hala afó, nan salaris ta bira ménos, nan ta kuminsá traha kara, nan ta bin mas lat, nan no ta wòri, nan bas tambe no ta bai koriger nan, pasobra nan mester a entregá 12% e mei. Afè, Yen di e konan ku bosan tur sa kaba ta bai okashoná ku e arbeidsmotivatie ta ba. Bai ba. Anto semper tabata asina. Despues 10 10 10 mes tabata asina. Ta p'esei CFT a yega ku yen tipo di problemanan in de uitvoering. Anto awor nan tin che. Ke men ki nan tin hasi? Habri un bleki di makamba ku tin ku bin fe Hulanda, anto ora nan tin ku bin supervisá Cierto cosnan cu nan a laga nos bisa implementa, ordena. Parlamento a pasa nan, laga nos bisa, gobierno a pasa nan. Anto awor nan tin ku bin, nan tin ku hire hende pa hasi nan. Pero tur e konai ta tijdelijk, anto yu Kòrsou sa bon bon ku nan ta tijdelijk. Ke men, nan ta bai koperá, ta bai koperá minimal, e koi ta bai stanka den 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 su uitvoering. Awor, entre 2004 no, ku 2014, gobièrnu hulandes a hinka hopi sèn den un instelling ku yama USONA. Pero bo sa kon e kon e bai promé? Wa, mi ta un tiki grandi ke mi a mira un parche kon nan e bini i bai. Promé kuné nan tabata duna ayudo pa desaroyo ontwikkelingsgelden den kuadro di ontwikkelingssamenwerking Hulanda Kòrsou na un lugá ku gobièrnu di nos tabata tin ku yama DEPOS, Departement Ontwikkelingssamenwerking. Anto nan tabata hasi anto un momento, segun mi ta promé ku 2004, nan a saka un rapòrt, nan a bisa DEPOS ta hasié bon, hoepel op. Nan a kape anto nan a bini ku nan mes institushon ku ta SONA, Stichting Ontwikkeling Samenwerking of Stichting Ontwikkeling Nederlandse Antillen. Anto e a bai hasié, anto a bini un entidat fei Hulanda, fei Hulanda pa bira e uitvoeringsorganisatie di SONA. Ku tabata Berenschot. Anto Berenschot a draai manera un che, el a draai ontwikkelingssamenwerking den kuadro di USONA, ku e nòmber Uitvoeringsorganisatie SONA, anto pa dies aña largu nan a keda implementá proyektonan. Ku e mesun kos ku Chelo haña tantu sèn, nan tabata duna e supsidionan pa diferente sort di proyekto den diferente programa. Anto e programanan ta toka e kèns. Ku men bestuurlijke ondersteuning, onderwijs, etcetera, etcetera. Na dies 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 a bin un otro programa seka, son ta kòrda Sociaal Economisch Initiatief segun e sei programa. Tambe bin a seka ku su mes sènnan Tur e konai na 2014 nan a stop nan rigidamente. Bam! Ke a para despues? Tur e sènnan, tur e invershonnan ku bo a hinka durante dies aña den e programanan ei, tur a hasi ta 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 kai pèrdí. Anto esei tambe a kontribuí na e pobresa ku nos a bisa un ratu awor ratunan parkere. So pobresa ta bin dor di ongelijkheid, unu. Dor di ku hende no ta bon eduká, nan ta stòp ku skol trempan, anto den onderwijs eigenlijk mogen er geen doodlopende wegen zijn. E koi ta un doktrina fei 1968 segun mi, aña 60. Pero ta parse ku tin doodlopende wegen tòg den nos onderwijssysteem. Nos onderwijssysteem no a um, um, develop, ontwikkel su mes di tal manera ku nos por a vang op esnan ku kai for di e onderwijssysteem. Correcto. Nos onderwijssysteem falta sen. Nos a saka sen foi nos onderwijssysteem. Correcto. Daardoor bo ta impoverish bo educational system. Anto bo impoverish bo educational system, kita sosodé? E hendenan ku kai afó, nan ta bai haña e trabounan ku ta fásil pa bo despidí di nan, fásil pa nan kai den pobresa. Anto huntu ku inigualdat, inequality, hendenan ku ta gana mas tantu, ya, nan ta mas tiki, pero e buraku entre loke ku nan ta gana i loke ku e otronan ta gana ta bira mas i mas i mas i mas mas grandi. Entonces, prijsniveau si ta keda subi tur aña, 2 pa 3%, 2 pa 3%. Anto si hende no tin nada, prijsniveau ta keda subi, bida ta bira mas karu, esei tambe ta abri e buraku. Anto mirando e feit ku nan no tin opleiding, nan no tin training, nan no a wòrdu bijgeschoold, anto nan a kai for di e sistema, nan ta kuminsá biba den un sirkuito di armoede i dor ku nos tin um, como ta bisa, no, um, nos, nos ta tapa nos vergüenza bon, ya, como yu Kòrsou, nos ta tapa nos vergüenza bon. Anteori bo no ta mirele pa años. Pasobra, hopi bia mi ta usa e voorbeeld, si bo bai un bedrijfsfeest, no, e señora ku ta. um, direktora ta nèchi bistí, e meneer ku ta direkteur nèchi ku su flus fin di aña, pero e wèkster tambe ta nèchi bistí. Su paña no ta ménos, pero e verschil ta ku e direktora por kumpr'é kèsh. Pero e wèkster tin ku pasa diesdos luna paga e shimié pa e bai esun fiesta ei, pero e ta bai así. Ja. Anto esei ta parti di nos. Anto ki ta pasa? E kosnan ei nos no ta kita nan, pero nos no ta drecha the gap. Pero mi tin un otro kos tambe ku ta a basis di estudio pa e parti di armudo, pasobra ami bo ningun papia ku mi di armudo, mi mes a bin fe armudo ke mi konosé armudo, pero mi a studia armudo tambe hopi bon. Anto tin manera pa bo sali afó, pero no ta tur bia e ta yuda tur hende ku ta enseñansa, ku ta opleiding. Bo komprendé mi ke men esei ta nos way out di armuda, pero si bo no us'é bon, esei ta bai nifiká ke no ta bai yuda hopi hende, anto nos no ta us'é bon. Den un sosiedat, no? Laat nos para un, dos minuut riba e parti di armoede, pasobra el a abri, anto meneer Knops ta kana bisa, ik ben daar ginder geweest, veel armoede, nos tin ku yuda hendenan, i boso a firma lie. E koi ta di semper, e ta den hopi pais tambe. Anto e no ta bin solamente di Covid, Covid a expose. Mi ta duna bo un kos. Tin un meneer ku yama Thomas Piketty. Anto e ta un franses, anto el a hasi un un estudio hopi largu over di kapitalismo. Pasobra hopi kos tin te make ku e sistema ekonómiko ku nos tin. Anto e sistema ekonómiko ku nos tin i ku nos gusta ta kapitalismo, no komunismo. Anto den kapitalismo Thomas ta bisa si e kresementu di e rendimentu riba kapital. Ke men si kapital ta gana mas tantu sèn, hendenan ku kapital ta gana mas tantu sèn ku e ekonomia ta krese, bo ta bai haña ongelijkheid den sierto grupo, ok? E hendenan ku kapital, laga nos bisa, ta gana dies, 20% riba nan kapital grandi kaba, anto nos ekonomia ta subi solamente ku 0%, 1%, mei por shento. Pero nos ekonomia ta keda aki bou, anto e establishment ku tin kapital ta haña un rendimiento riba nan kapital ku ta mas alto. Ke men nan, the rich will keep getting richer. Asina nan ta bisa, ok? Si esei ta sosodé ora hendenan fayesé, nan ta duna un herensia na nan yunan di e kapital ei. Anto esei ta pone ku e klase, e establishment, ta sigui permanesé di generashon pa generashon pa generashon ku e kapital. Anto den sierto rasa ku no ta di nos, nan ta traha pa generashones. Nan ta traha un kapital pero pa tres generashon, pa nan yunan, nan kleinkinderen, achterkleinkinderen. Nan tin e mentalidat ei, nos no tine. Anto ora nan ta pasa e kapital ei ku kasi semper ta gana mas tantu ku e ekonomia ta produsí, no puntra mi kon, e ta gana mas tantu, anto nan ta pasa e kapital ei. Esei ta mantené riba su mes, riba su mes e digotomia, e verschil entre riku ku pober kaba, riba su mes. Pero tin un di dos faktor. Un ekonomista ku yama Gregory Clark di Inglatera, esaki ta franses, di Inglatera, di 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 Eskosia, hasi un onderzoek un par di aña pasá hopi importante. Anto kiko e onderzoek aki ke bisa? Den sistema di onderwijs pa nos kita e inigualdat Nos a traha hopi riba polítika sosial pa manda hende skol, pa hende siña, pa nan por bira mas mihó, gana mas mihó den e sosiedat. Pero no ta tur kaminda ku ei ta traha. Anto met name den un sosiedat manera nos kaminda e onderwijssysteem ta kibrá, esei ta bira voordelig. pa e establishment atrobe ku si ta keda manda nan yunan na e bon skol, ku si tin opvang despues di trabou òf despues di skol pa e yunan, ku tin tutor pa e yunan. Ora e yu haña un zes, kore mand'é tutor nan por paga pa e yu por haña un ocho, pa asina e yu por bai vwo, pa nan por bai skolnan mas altu, universidat. Aparte di esei, Clark ta bisa ku tin un kos ku e mes no a kere ku atrabes di generashonnan i irespekto kua pais ku e wak, e parti di ku bo ta parti di un establishment, di un fam, ta hopi poderoso. Anto ora mi bai bek den nos mes sosiedat, anto bo wak Kiko ta e impakto di un fam? Mi no ta bai menshoná nan. Anto den añanan 1863 ku sklabitut a wòrdu abolí, te na aña 1936, e famnan ku tabata tei promé aya a keda dominá. Te na pa 70 aña nan a keda dominá. Na 1936, dus 80 o 18 6 3 pa 1936 nos hendenan ta mansu mansu. Bo ta kòrda hendenan kuma yega kontra di dje bisa ki nos ta bai hasi sin shon? Nan ei a tene E bewustwording di nos abou tur e tempu ei, anto nan a keda pober. Nan no ta tin skol, anto asta ora nan mester a bai figurá bo, nan a haña derechi di voto, bo sa ku nan mester a pasa eksamen, no? Nan mester a pasa eksamen, nos mester a pasa eksamen pa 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 por vota. Hende hòmber. Bo mester ta tin un inkomen promé, bo mester tin un inkomen, segun mi ta 1200 florin asina pa aña. Bo mester ta tin un un propiedat tambe pa bo por vota. Si bo no ta tin propiedat, bo no ta tin e inkomen, anto bo mester ta tin zevende klas. Imagina bo ku bo mester tabata tin un nivel di enseñansa, un nivel di sèn, ya? Anto, um, ke men zevende klas i un propiedat. Kuantu ta tin propiedat? Sero. Kuantu a yega zevende klas? Tiki. Anto e hendenan ei, maske nan tabata mayoria, nan no por a vota. Esei ta nifiká ku e klase hopi chikitu Si por a vota, anto daardoor pone nan hendenan den gobernashon, anto permanesé nan klase. Anto nan klase, e nòmbernan ei, nan a dominá tur e temporada ei i asta ora dòktor a bini ku nan a, dòktor da Costa Gomez a bini ku nan a kuminsá traha huntu ku e katolikanan den partido katóliko, Pa drecha sistema nan tabata e hendenan ei di e establishment huntu ku e klero tabata den e partido. Despues ku Partido Demokrata bini tabata tin un otro grupo di e protestantnan blanku, nan tabata den e partido ei tambe. Ke men nan tabata gijzel henter e upper class, anteora i tene tambe e hendenan ku a bin ku ta bisa ki nos ta bai hasi sin shon abou durante un temporada hopi largu i di generashon pa generashon pa generashon. Bo fam ta ta yuda bo pa bo drenta gobièrnu, bo fam ta ta yuda bo pa bo haña negoshi. I plus, loke ku Thomas Piketty ta bisa, e reservanan ku a sobra na final di bida di papa, nan ta pasa over na bo, anto bo ta asumí un posishon di dominante atrobe den bo generashon. Kimen bo ta haña ku bo tin mas skol, bo tin mas plaka i dor ku bo tin e dosnan ei bo ta dominá polítika tambe. Awor abo awor bin konta mi over di pobresa. Bahou e instant! Tur e tempu dor di e kosnan ei mester lesa si shownan pa nos sa ta kiko a pasa. Anto atrabes di añanan nos a haña un kompetensia otro eksterno. Hendenan di paisnan ku ta mas pober ku nos, pasobra kada nos ta tin zevende klas, nos no ta tin propiedat, nos no por a vota, despues ora nos a haña eseinan, nos a kana den un sistema bon mansu, pasobra nos no konosé e reglanan di wega. Anto ora bo no konosé regla di wega den upper class, bo ta keda tras. Anto a bini hendenan djafó, anto dos grupo a bin for di djafó. E grupo ku por a bai join e upper class, pasobra nan tabata tin e moda pa nan por hasié, ta p'esei nos ta papia di hende ku moda, pasobra nan por a haña moda, krea moda, bai riba, nan tambe a asumí posishonnan kontra nos hendenan ei bon. I plus a bini un di dos grupo ku no ta tin nada, pero nos a abri e refineria. Anto nos ta tin mester arbeidskrachten. Nan tambe a bini lanta sierto barionan rònt di e schoorstenennan, anto bin biba meimei nos. Amplia e klase di pobresa. Tur e e hopi dienenan ku a bini for di e islanan ingles. No pa nada, nan tambe a krese den nos sosiedat, pero e grupo ei a bira grandi. Despues a bini hende di Santo Domingo. Anto asina ei e onderlaag a krese bira mas grandi huntu ku nan. Awor kada un tin nan mes motibu pa no sali ariba. Esun pasobra e ta mansu, esun di nos. Anto e otro pasobra e ta ilegal, anto mm -hmm. sali ora e ta dek, anto nos tur te bounan tapa. Anto mm -hmm. COVID ta así, puf! Saka nan tur, di kon? Pasobra hopi di nan mester tra den e ekonomia informal pa nan biba. Si bo ta traha un kaminda òf bo ta haña un penshun di bes, e ta ochoshen florin, pero bo mester 1200 pa bo biba, bo tin ku e djòp. Anto e hendenan ta ku e djòp ku e nan sèn, bai den underground bèk. Gobièrnu sa di nan. Ku e djòp ku e nan sèn, bai den, pero ora covid a hasi bam, anto nos lockdown, anto e hendenan ku ta duna nan trabou pa limpia kurá, pa laba paña, pa hasi whatever, No por duna nan mas, bisa nan, Keda kaminda boso ta, pa boso no besmet nos i nos no tin sèn tambe pa paga boso. Nan ta kuminsá grita. Ta nan mester e voedselpakketnan. Anto e ora ei nan ta mira un situashon, nos ta bisa ta nos a kree. No ta kompletamente bèrdat ku ta nos a kree. E establishment ta kreele atrabes di generashonnan. Anto si bo no sa, bo ta kuminsá kritiká, bo ta bai papia kos robes. Ate. Kòrda mi loke mi a bisa bo. Ate. Tin dos reden fundamental. Uno di nan, anto si bo no ke mi ta menshoná bo nan. Thomas Piketty, Rendimiento di kapital i pasamentu di e kapital ei atraves di generashon ta kousa ku e klase ku ta abou ta keda abou. E di dos ta, e generashonnan ku bo bin di dje, si nan tin un fam grandi ku ta habri porta, E fama ei ta predestiná bo mas ku bo opleiding. Awor ami ku a studia buska moda di drenta bien ariba, ta un eenling mi ta. Abo tambe ta un eenling bo ta. Nan ta henter nan grupo ta heredá vermogen. Henter nan grupo ta heredá un opleiding haltu. Si nan opleiding no ta haltu, ta sòru pa nan haña e framework, e infrastruktura pa nan opleiding keda altu. Anto dor ku nan grupo chikitu, nan grupo ta chikitu, e ta fásil pa manehá. Anto asina ku nan kaba, nan fam ta yuda nan. Ja. Anto nos ta papia di hende hait, hende ku fam kiko, etcetera. Anto nos no ta hasi nada. den social policy pa nos por tene nos hendenan den onderwijs. Pero Pasobra Keril, ta e punto mas grandi. Pero Keril, sin embargo, den laga nos laga mi para na e parti di e gobierno actual, den nan acuerdo di gobernacion na cuminsamiento nan a papia di bai ataca e probesa Pobresa. cu bo ta papia di dje, cu supuestamente cu for di e tempo ey na cuarter aña pasa ora cu nan a sinta, nan tabata ta sa di dje. Aña pasa ora cu nan a formula na primeramente e groeiakkoord, despues groeistrategie cu despues a wordo adapta bira groeiakkoord, tambe ta papia di un pobresa. Dus mi ta keda un tiki tog asombra cu ta e covid hustamente tin cu bin pone algo den esposicion cu nos tabata ta sa di dje caba y cu nos a traha raportnan y planesnan pa ataca caba. Bon, na mi pone un pida seca cu ora gobierno sinta, mesun cos cu loke Kadil ta explicando di FAM, nan a hala un grupo di very good friends nan, di centro di bario, polis nan, anto e grupo ey, very good friends nan, ta nan a traha rapport di pobreza. Anto mi ta corda cla den un entrevista cu mi tabata tin cu actual presidente di parlamento, el a splica cu asina bunita, casi nan a bisa el cu ta e ta sinta riba stoel di minister na e momento ey cu lo bay ehecuta. Anto hopi hende a pensa cu epa, por fin bario ta bay haña lo cual cu tin mester. Na mi cu un ehempel clave di lo cual concreto, na otro banda a bisa cu Seri Domi ta bay haña ruta di bus, bus ta bay core den Seri Domi. Nada. Na montaña nos a bay, a bisa cu awor aki ta bay ataca pobreza na montaña pasobra esaki ta enorme. Nada. Pero ta lo cual cu Netty ta splica ora ey dicon ta awor aki ta COVID ta e rason, paso e cos aki 4 aña pasa nos a pone dede riba dje caba. Si, paso nos tin plannan, dus esey ta keda mi un tiki asombra. Kan ta bisa nada. It's politics. Politics, politica ta usa instrumentonan, laga nos bisa, pa objectiveer handelen. Pero problemanan bieu, anto e gobierno so, prome cu ne tambe semper ta tin gobierno, mester ataca pobreza, nos mester traha riba bario. Tin e plan nacional di bario cu Gerrit ta laga traha for di 2010 tambe. Wel, ta ki nos ta Nunca. papia, mesun cos. Pero e ora e Lo que di repeticion di movida, pero nos no tin focus. Anto Repeticion nos di ta movida. Ma gusta e palabra repeticion di movida. Sí, herhaling van zetten, nan ta bisa na holandes. Pero e ora mi tin cu deduci cu ta justamente pasobra den laga mi purba simplifica algo, no? Den e manera di haci di señor Knops, mi ta notifica cada bes di nobo cu ta usa specificamente elementonan cu nos mes ta usa den nos politica of usa den nos media, e ta saca for di dje y e ta bay borda riba dje y e ta bin ataca bo cune mes bek. E ora lo mi por cue e pobreza e como un instrumento cu e ta cue awor aki pa justifica su plan cu e tin? Sigur. No eso, tin uno cu a specialisa den dje, anto tin un otro tambe, bo sa mes a caba menciona nan nomber, Bosman anto cu Van Raak. No, nan no ta solamente laga nos yama Antillen deskundige of deskundige di de Caribische eilanden, pero nan ta specialisa riba e ruta ei tambe. Anto, e ta facil, e ta hopi facil pa bo usa esei pa bo por justifica, laga nos bisa, bo standpuntennan, ok? Pero, atacamento di pobreza ta un cos di alle tijden, ok? Pobreza, atacamento di pobreza of resolve, bo no ta bay resolve completo, so hende, people make choices. Cada hende tin hende cu laga nos bisa, ok, na mi duna bo un voorbeeld malo y un voorbeeld bon. Cua bo ke pa mi cuminsa cu ne? E malo. Ok. Bo ta limpia un cura, un tereno completo, masha great mes. Bo ta traha un par di cas di pueblo. Bo ta bay seca un par di hende cu ta biba den grotten als het ware. Bo ta saca nan, bo ta limpia nan, bo ta educa nan, bisa nan. Aki nan bo ta bay biba. Bo ta mas mihó, awa ta kore nèchi, bo no tin ku bai afó hasi nada, tur kos ta sosodé paden. Bo ta hinka nan enanan, bo ta bai laga nan sin keda guia nan, sin trese un programa struktural pa nan, ba hasi e kos pa nan. Bo ta bin bèk despues seis luna, bo ta haña e kas tur kibrá, bo ta haña outo bieu pará afó. um, um, waye paña bentá abou in plaats di nechi, pasobra bo no a eduká nan. They don't have any social education. Bai hinka nan den un situashon, anto na Kòrsou nan bisa, um, uh, komo bisa, buriku a sali fei mondi, pero mondi no a sali. Men, mm -hmm. E situashon ei, di kon pasobra bo no a eduká e hende den despues ku bo a drecha e situashon p'e. Anto nos ta hasi e fayo ei tambe. Positivamente ta ora bo bai ku bo duna e hende e kas nobo ku bo eduk'é, anto pasa despues tira un bista. Wak e hende na ki su situashon, anto wak ken no ta bayendo skol. Bisa inspectie pa nan bai skol. Laga pasa buska nan ke ben. Bo tin ku pone aan aanpalende voorzieningen. Ke men no solamente um, e hende ta hasi geluidsoverlast, um, um, ya, kite aki nan pone aya banda, no. Bin eduke tambe ku despues ya ocho or no tin tokamentu duro mas. Hende tin ku drumi. Dus bo tin ku hinka un programa, te programa ei tambe ta kosta sèn. Pasobra ta hende ta eduká hende. Bo por bini um, um, hinka nan den un situashon nobo sin hasi nada. Anto, armoede, aanpak di armoede no ta solamente duna hende trabou. Bo tin ku korigí e konan tambe ku atraves di años, atraves di generashon ta bai malu. Bo tin ku re-educate the people. Bo tin ku hinka nan den un sistema ku ta brasa nan i no stoot nan af. Bo mester tin hende tambe kapasitá pa sigui papia ku nan te ora e next generation tambe follow up. Pasobra si hende nan ta kana rònt anto nan tin yu chikitu e muchanan ta bira grandi, mira mama ku papa ta hasi mesun kos òf papa no t'ei, nan tambe ta kai den un situashon ku ta bira inkoregibel. Anto despues bo ta give up. Anto e promé bia ku mester bin un bezuinigingsronde, bo ta bezuinig riba nan. Korekto. Sin embargo, sin embargo, lokual ku mi ta skucha un un rato asina, sin embargo, lokual ku mi ta skucha den e situashon aktual ku nos ta, ku mester aseptá un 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 kos ku Hulanda ta proponé pa duna kuminda. Ke men di e edukashon i e parti di guia no ta den. Ke men mi tin ku aseptá pasobra hende ta muri di hamber. Asina nan ta bendiendo e i hungando riba e emoshon di hende. Bedriegelijk. Bedriegelijk. Un ratu so bo por hasi koi kaba despues e ta bira bai. El a yega hasi e kaba. El a putsa un par di bario un ratu Verf nan kaba, pasa den nan, saka foto, sigui bai. Bo no ta hasi kos struktural. Bo tin ku kambia bo bo opzet. Bo opzet no mester ba no mester ta bario. Bo opzet mester ta gezin. Pero Keril, ora ku mi skucha un kos asina ki mi ta bai puntra mi mes pasobra ta añosnan ta e mesun formula, e mesun kos solamente diferente bachi, e ora mi ta puntra mi mes Kiko ta e propósito? Manera bo a usa e palabra insentivo, kiko ta e insentivo? Kiko ta e motibu anton? Pasobra nunka e ora ei no tin un ayudo struktural i real. Sí, pasobra nos no ta pensa long term, nos ta pensa short term. Anto den temporada di elekshon òf ora nos traha un programa di gobernashon nos ta skibi algu òp, pero nos no ta pensa over De, um, ja, ami no ta bisa ku un samenleving ta kompletamente maakbaar, ok? Pero bo por diseñá hopi kos sí. Anto hopi aña pasá nan tabata pone de maakbaarheid van de samenleving den un kuadro negativo, un kuadro di sosialistanan, komunistanan, pero e kos no bèrdat. Um, mesun kos ku bo ta diseñá e kas ku bo ta biba den. Òf e kas ku bo ke bai biba den e kas di bo soño. Anto asina tambe e sosiedat ku bo ke biba den, e sosiedat di bo soño, bo mester design e, bo mester por make. Anto e designersnan nos no ta bon den nan. Nos no ta bon den diseñamentu di e maatschappij ku nos ke for di idea te konkretamente. Ku e mester ta. Nos tin arkitekto si, pero pa gebouwen. Pero nos no tin arkitekto den gobernashon. Anto den gobernashon nos mester di mas thinkers, nos mester di mas arkitekto, nos mester di hendenan ku por subi tekentafel, hendenan ku ta yuda bo pensa. Anto un di e kosnan ku ta stroba nos ta e groupthink, e clan think. Nos ta pensa solamente over nos grupo, over nos clan, i nos no ta pensa. Anto ta p'esei mi ta gusta e verhaal di Abraham Lincoln ku su rivalnan. Nan tin a team, hendenan huntu, of rivals. Nan ta rival. Ke men ora el a drenta den e kampaña polítiko, e ta tin tres rival den e konvensio, e Republican Convention. Anto e tres rivalnan ei, ora el a gana nan, el a bisa e problema ku mi ta den ku e pais aki ta bai ta den ku e vishon ku mi tin ta asina grandi ku mi no por mes e ideanan di mi rivalnan. Anto asina el a traha su kabinete, el a pone e promé rival di dje, el a pone minister di Buitenlandse Zaken, Secretary of State. E di dos el a pone riba finansas, ku tambe ta importante. Anto e di tres el a pone komo Attorney General, minister di Justisia. Kimen el a duna nan posishonnan hopi klave den su gabinete. Anto historia ta konta bo ku Abraham Lincoln tabata dediká, pasobra e pais tabata den un tenshon hopi grandi, bo mester sa, tabata tin a burgeroorlog, e estadonan in het zuiden van het land tabata bringa kontra het noorden. Abraham Lincoln kier a abolí sklabitut, dus asina ta tin peleanan grandi, anto el a bisa mi mester di tur mi brains, anto e brainsnan lo no ta mesun kos ku di mi, pero nan e rikesa ke ta trese Ora mi trese nan aden pasobra mi ta haña hende ku ta bai kontrarestá. Anto el a hinka hopi tempu den nan pa tene nan. Anto nan ta bisa asta el a hinka mas tempu den su kabinete ku el a hinka na kas. Pero el a logra si. Anto el a logra ku el a bira presidente di mas grandi na Merka throughout the ages. Anto asta den lugarnan ku no ta konosí pa mundu mes, nan ta puntra, Nan ta bisa ku Abraham Lincoln tabata un dje presidentenan di mas grandi na mundu. Tu Barack Obama kopia e fórmula ei ora el a pone Hillary Clinton komo su minister di Buitenlandse Zaken despues ku el a bringa kuné pasobra e tabata sa ku e clan di Clintons ta asina importante pa su buitenlandse agenda pa e por yuda konvensé mundu pa e ròl di Merka el a trese aden. Anto e kosnan ei nos no ta hasi, nos ta bati e tegenstander. Anto nos no sa na unda nos mester stop di bati e tegenstander, bras'é bis'é nos tin un kousa komun. Anto ku e kousa aki nos tur tin ku para pa e pais, nos tin ku para pa e progreso di e pais. Maya, Maya den mi WhatsApp episode ta bisa mi pero nos tin hopi hende ka studia bestuurskunde ta nan ta e arkitektonan di e modelo ku e pais mester bai of modelo ku e gobernashon mester bai. Kisas aparte di e estudio ei ta e, na mi yam'el e diferensia politiko personal ta tene nos asina leu ku nos no por yega na formula lokual ku nos ke di nos pais. Na Kòrsou estudio so no ta konta. Skills. Ok. Mi ta, si nan tei, si nan tin ku bin, mi ta ainda bin yuda bin, mi ta bisa nan, sharpen your skills, bo vaardighedennan. Pasobra e mundu aki ta un mundu completamente diferente, diferente for Hulanda. Bo por tin papel, pero stop looking at your papers. Kuminsá look at your skills. Sharpen bo skills pa bo por yuda, pa bo por aportá. Anto natuurlijk tin un political game, tin e wega polítiko di tur dia ku ta un e wega di partijpolitiek, pasobra nos no ta bon den polder. Ta p'esei nos sistema, nos sistema konstitushonal, nos sistema polítiko e no ta bon pa nos. E ta gekopieerd. Ta p'esei mi a bisa bia pasá, nos a asumí un sistema pasobra nos a wòrdu kolonisá, nos a copy copy paste biba den dje. Anto nos a for na lugá di kambi'é, improve riba dje, verbeter'é na dies dies dies. Na e momento ku nos a bai haña nos mes status, nos a keda sin hasié, nos a fortifiká e copy paste. Nos a hasiel mas pió ainda. But it doesn't fit us. E no ta traha pa nos. It does not work for us. Dikon nos no ta kambi'é? Dikon nos no ta kambi'é? Nos tur sa ku e no ta fit pa nos. Nos tur sa ku e no ta e no ta parti di kaminda nos ta biba, den e kaso aki Kòrsou. Dikon nos no por kambia e sistema aki? Ki miedu nos tin? Ja. Nos ta romantisá Hulanda. Anto e Prime Minister di Aruba a bis'é poko dianan ei tambe, anke ku nan mes tambe a hasié pa largu tempu, pero nan ta mas bewust ku nos. Si bo mira nan fight pa status aparte muchu mas promé ku nos, ku nan no ta romantisá Hulanda. Di señor a bis'é tambe. Nos ta romantisá Hulanda, nos ta romantisá ayudo hulandes, nos ta romantisá pasaporte hulandes, nos ta romantisá rikesa hulandes. Anto, antes ku mi tabata na Hulanda, mi tabata mas yòn, anto tabatin un guy riba na radio, e tabata bisa un kos hopi interesant, Kijk eens beter om je heen. Su nomber ta Fred Spits. Mi ta kere ke ta na bida ainda, pero e ta un DJ hopi bieu. Anto den su spotnan semper ta sali Kijk eens beter om je heen. Ora bo wak om je heen, bo tin ku wak om je heen daadwerkelijk. Kiko ta sosodé om je heen? Nos ta den un kultura di Latinoamerika i Karibe. Nos hendenan no sa polderen. Nos, we vinden het gek om te polderen. Nos ta overleg si kaba despues nos ke sigui. Pasobra nos no ta gericht, laga nos bisa, riba yegamentu na masha consensus ku hopi grupo. Nos tin gremio si i nos ta trata pa nos traha pa e gremionan tambe pa no bini problema, pero nos no ta nos no nos no ta bon den polderen. Awor ke a pasa? Bo kambia nos, nos ta bisti bachi, dashi, anto kaba nan ta bisa nos en nu polderen. Anto bo ta bai polder, anto bo ta pega pasobra bo no tin, bo no ta trahando out of strength, bo no ta trahando out of bo own identity. Anto mester tantu ku bo no traha for di bo mes identidat, nunka lo bo no ta efektivo, lo bo ta mank. Tur bo resultadonan tambe ta mank. Anto esei ta bini dor ku nos ta romantisá solushonnan hulandes, nos ta romantisá opzetnan hulandes. Awor, um, nan por ta bon, sí, pero den un otro um, um, omgeving, den un otro omsta boy otro omstandighedennan. Bo no por kue nan un pa un bisa, asina ke ta bai traha. Anto nos hasi koi hopi den e pais. Nos ta kue un lei één op één pone akinan, kita Nederland, pone Curaçao, anto bisa nos ta kla. Anto e koi ta trese mentale luiheid. Anto e ta pasa di ambtenarij drenta e bestuurlijke structurennan, anto no ta sali mas. Anto atraves di aña, si bo haña hendenan ku ta bini tambe for di hulandes, sanger hulandes, tradishon hulandes, pa nan ta voordelig pa nan mantené e kos ei. Pasobra kaminda nan no ta kapasitá, nan ta tapa nan inkapasidat dor di usa reglanan ku nan konosé ku ta traha na Europa pero ku no ta traha aki. Ja, ja. Netty, bo tin un pregunta ei, bo a pidi mi pone un un foto, laga mi hinka e foto pa Netty den beeld. Anto ora Netty kaba ku su pregunta, nos tin ku bai riba un otro un kos ku maya ei ku yama korupshon. Esaki Netty. Mi ke a pone dilanti pasobra nos a papia un rato di Aruba y mi ta kera para ketu na e pida aki ku e señora aki ta menshoná, pasobra e ta menshoná pasobra e pais aki ta di nos. E nos, nan a skibié na lèter kapital pa pa mak pa hasi algu duidelijk. E ta bisa pasobra e pais aki ta di nos y nos mester saca e pais padilanti. Tur esnan cu kier yuda nos ta bon bini, pero esnan cu kier kibra nos mester keda leu. Pasobra nos no tin un nos pasobra nos tin un meta, Aruba mester progresa. Cu e pida aki ami ke puntra kiko falta nos? Kiko ta pone cu nos no por yega na e mentalidad y ke capacidad pa refleha y determina cu Corsou ta di nos? Y cu nos tin cu sali pa nos mes. Sí, kon nos ta hasi sin shon? Nos ta den grupo 4. Nos, nos ta den grupo 4, ke tu bai? Sí. Mesun cosa ta, e no ta leu feche. Anto nan si ta mira kon nan por distinguí e kosnan. Anto nan si dor ku nan ta para riba nan mes wak. Ora bo ta negoshá, bo tin ku negoshá, laga nos bisa, no a base di funshon di e otronan, pero òf di bo mes, pero a base di prinsipio. Anto e zin ku bo mira progreso nos ta prinsipio, nos ke men zelfbeschikkingsrecht, derecho di outodeterminashon, uno. Dos, e ke men ownership, Nos ta hasi nos kos. Ta nos problemanan, nos ta sòru pa e solushonnan. Nos no ta bezig pa wak riba abo pa abo trese solushonnan. Anto esei ta un kos diferente ku nos. Nos ta wak e hulandes, anto nos ta mira power politics, nos ta mira poder. Anto ora nos mira poder, nos ta wak kon nos por kremenchá na e poder e p'e habri un tiki, anto pa nos por haña e loke ku nos tin ku haña. Pero en feite e wereldbeeld ku nos tin mes ta gijzel nos, ta inkapasitá nos, ta desapoderá nos, pasobra nos ta keda wak Knops, Rutte, maske ku e bisa het is een onverplicht voorstel van Nederland. Het is een aanbod van Nederlandse zijde. You take it or leave it. Nos ta keda wak van, oké, um, tin un opening ku nos por haña kos ei tòg fe dje. Anto e rubiano a hasi un kos hopi hopi importante. Anto mi ta bai splika bo kiko ta. El a wak e wega, el a pidi un time out chikitu. El a hala su mes for di Sint Maarten, for di Kòrsou. Anto el a bai wak kiko ta bon pa nos. Anto um, nan a kuminsá na mesa, pero nan no a keda na mesa. Nan a keda na mesa físikamente, pero no psikológikamente. Ok? Anto, segun nan ta na mesa, nan a desaroyá loke ku nos ta yama un bakna. Ta p'esei mi ta kere tras di nan strategia tin hendenan hopi bon, hopi matrikulá den e e e den strategia internashonal. Nan a krea un batna, a best alternative to a negotiated agreement of a best alternative to no agreement. Si mi ta ripará ku un hende ta hunga e wega di poder kontra mi, Anto mi no ta mira apertura, mi no ta mira un abrida ku mi por pasa den. Mi ta kuminsá pensa, Kiko ta mi best option si koki kai nau? Anto e rubianonan a kuminsá ta p'esei Knops ta rabia ku nan ku nan a tuma dos luna, nan no a bin bèk riba e kos. Anto ora e kos a bini nan a rechas'el pasobra en plas di sèn pa tres luna nan haña nan ke imponé sinku luna. No, they were thinking. Nan no a sinta ketu. Nan ta bisa ta kiko ta e kos ku nos tin ku hasi. Pasobra si nos rechas'é nos ta kai den bashí. Anto nos tin ku hasi dos kos. Nos sa ku nos no por akseptá algu ku ta bai perhudiká nos. Bo a mira ki su tio a hasi, bai entregá su dekorashon, ta su su prime minister di su partido promé o di bera sali bisa niun ke nan bida ke men su su tionan su hendenan grandi rònt di dje ku a traha ku su. Ku su ku su ku ku um, um, ruman di su tata a kuminsá mande manda mensahe ku no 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 zelfbeschikkingsrecht autodeterminashon status aparte di Aruba ni se compra ni se bende. Zelfbeschikkingsrecht van het volk van Aruba is absoluut en onvervreemdbaar. Anto e mensahe a yeg'é, anto el a kuminsá traha pone tur hende na trabou, anto e hendenan a bai traha, anto nan a desaroyá e BATNA, e Best Alternative to No Agreement. Anto kiko esei ta enserá? Nos, si nos no ta haña yudansa serka bo, e pais aki ta di nos, i ta nos mester pa sak'é dilanti. E palabra nos ta ta ku hoofdletter, tòg? Esnan ku ke yuda nos ta bon bini, pero esnan ku no ke yuda nos, bosan keda for di nos lugá. I lo mi no permití niun otro hende bin kibra nos pais. Anto ta nos ten ku ta esnan ku mester ta dilanti, kana dilanti pa resolvé nos problemanan. I si Hulanda no ke yuda nos, tambe ta bon. Anto e mensahe ei el a transmitié na grandi. Anto el a bisa nos ta esnan ku ta bai rekonstruí Aruba bèk despues di Covid. Ku un ekonomia, anto no lubidá, un outonomia mas fuerte ainda. Nos ta bai hasi e trabou aki te ora nos kaba. Nos lo hasié atrobe, el a bisa. Anto si bo wak esei, lokual ku el a hasi ta, el a traha un strategia bai un kaminda, kaminda nan por haña sèn, daadwerkelijk, dor di usando nan propiedatnan. Pasobra ta esei bo tin ku hasi. Si un hende no ta sali eyfo zomaar fia bo, bo tin ku wak e propiedatnan ku bo tin. Anto nan a wak nan propiedatnan, nan a bisa, sea ku mi ta kohe un propiedat, duna un hende bisa, duna mi esei pa mi pon e ademruimte di sèptèmber te final di òktober, kedando na mesa ku e hulandesnan pa asina ei nan mira ku mi tin option. Anto ora nan mira ku mi tin option, nan posishon mester kambia. Dos kos nan por hasi. Nan por bai mei anto bisa, ok, bon, kiko bo mester pa nos sigui binnen het kader di e partnerschap? Poko poko nan ta bin terug. Pero nan por bisa manera meneer Knops a bisa tambe, no, pero bo mester di aprobashon di Rijksministerraad pa bo por hasi e loke ku bo ke hasi. Awor bo no ta kere ku e rubianonan tambe sa koe. Nan tambe sa. Ta un dubbele strategia, de mes snijdt aan twee kanten. Si e bai, e bluff bo mes, anto bo laga e bai, anto ora el a gana, el a haña ademruimte. Si bo kòrt'é, Hey, bo kòrta mi. Abo tin ku biña den awo. M'a mustra mi pueblo ku m'a bai afó, m'a haña sèn. M'a komuniká na tur mi gremionan. M'a traha un plan grandi, komet tur mi gremionan pa para trai dje plan. Nos ta pará en blòk pa hasi e trabou. Nos ta hañando sèn pafó. Anto abo ta bin bin stòp mi? Si abo bin bin stòp mi, biña den awo ku bo algemene maatregel paga pa tur kos. Señora Wever, un campeon tabata patras di bo batnan. Amigunan Rudy, Hendrik, Nel, Adi, bon trabou, bon move. Niun hende no por a surprise mi asina ki ku no ta boso. Pasobra ta un strategia Hopi super bon hinká den otro, anto a komuniké bon tambe. Pasobra komunikele na e momento ku esnan ai aribanan ta tin ku kontemplá kiko ta pasando. Anto meneer Knops di, Ik ben verrast. Inderdaad, e tabata e intenshon pa verras bo manera abo a verras nan 6 di juli. Anto bo sa ki mas? Nan tin algu otro pa bo na kaminda. Pasobra nan a mira kon bo a trompeká na Kòrsou. Nan a mira bo road show. Nan sa kiko bo tabata bai hasi. Anto nan a sinta reflehá anto hinka un strategia den otro ku manda bo bo di dos shòk. Pasobra esaki ta bo di dos shòk. Djabièrna bo bai Rijksministerraad man bashí. Ku bo minister president mester a sali bisa mi no ta bai hasi nada na e koki ta un onverplicht voorstel di Nederland. Awor mi ta bai bisa bo minister president. Pasobra ami ta burger mi ta. Bo ta fout. Si mi pidi bo un ayudo a base di artikel 36 di statuut no. Bo ta bohor di sta mi bij. Bo ta bohor di para habri. Steunend op eigen kracht, punt. Toch met de wil elkander bij te staan. Ke men mi ta hasi tur loke ku ta posibel, pero si mi sen a kaba den covid, toch met de wil elkander bij te staan. Nos no konosé onverplichte aanbod. Ke men Stylie, tum'é si bo ke, si bo no ke nada no ta bai sosodé tòg. Nos no konosé koi den e partnerschap. Pasobra den e, si bo lesa e preambula di bo partnerschap bon di 1954 ku ta e statuut, bo antwoord ta robes, bo ta fout. No un bia, 66 bia, pasobra 66 aña nos ta den e koki. Bo no a lesa 36 bon. Anto si bo no a lesa bon, bo tin ku bai bèk na esunnan ku a draft, anto si nan no t'ei, bo tin ku bai den geschiedenis pa bo mira ta pakiko e koi ta den. Nos a skohe pa e partnerschap den Reino, no? Pasobra no solamente nos a disidí ku e mundu ei for ta muchu grandi. Bo ta kòrda ki nos ta bai hasi sin shon? Pero nos tabata ke un insurance policy di e shon. Anto bo sa ki e shon a bisa? Lo mi no diskriminá bo mas. Lo mi no pone bo abou mas. Lo bo ta gelijkwaardig na mi. Anto lo mi Apresiá, yuda, bo zelfbeschikkingsrecht. Anto sierto kosnan ku bo ta hasi, bo ta hasi nan riba bo mes. Anto esaki mi ta promes bo, manera Lloyds, manera un verzekeraar, dia algu sosodé ku bo, ku bo mes no por yuda bo mes den tur bo zelfbeschikkingsrecht, nos lo sali pa otro. Nos lo sali pa otro. Si nan bombardiá abo na Hulanda, Hitler pone su boots riba bo garganta, bo san tin uitwijkmogelijkheid riba e islanan aki. Si bin Hitler nobo, atrobe nos lo abri porta pa bo san bini akinan anto sigui hasi e trabounan ku bo sa mester hasi. Pasobra tòg met de wil elkander bij te staan ta por nada e ta bin na di dos lugá. Pasobra e t'ei komo residue bepaling. Na final di tur kos ta esei nos tin ku hasi. Nos tin ku para pa otro. No ta eksistí onverplicht aanbod. Un por. Mi no por yega na un situashon ku bo bisa, Ate koki ba pidi un verzoek den kuadro di artikel 36 di statuut, anto kaba despues bo ta bisa, als je wilt laat je het liggen. Pasobra dikon esaki ta? Pasobra e ta gebaseerd riba e prinsipio nan di bon bisiña, artikel 74 di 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 Handvest di Verenigde Naties, anto e ta gebaseerd riba e Bijbelse principe di de Good Samaritan, de barmhartige Samaritaan. Bo no por pasa mir'é kanti kaminda ta sangra anto bisa, Ata un palo aki, bo tin ku kome guli e palo aki anto mi ta hisa bo bai kuné. No, bo tin ku dun'é awa, bo tin ku laba su wonden. Anto esei ta de barmhartige Samaritaan. En tin te maka ku fiansa ni subsidi, e tin te maka ku un diepere onderliggende principe, ku ta esun di de barmhartige Samaritaan. Anto bo no ta hañ'é den un lei. Bo sa na unda bo ta hañ'é? Den Bijbel. Pasobra bo san tambe ta bini for di un christelijke natie. Mesun kos ku nos. Calvinistis. Awor, awor Karil, unda nos tin ku pone ora ei ku e minister òf e staatssecretaris den e kaso aki? Tambe a bini sí ku un òrdu, mi yam'é asini, di su Parlamento, di Tweede Kamer. Anto awor aki tambe Tweede Kamer a ratifiká tur lokual ku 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 Knops a presentá ke bin kuné. E tambe por bisa ku tende mi tin ku kumpli ku mi achterban, pasobra si no ami tambe ta bai kas. Hopi bon. Kon bo tin esei? Esei ta politics. Anto mevrouw Römer a bisa poko dia na bo tin ku usa artíkulo 63. Anto nos ta mucho afwachtend. Bo tin ku manda bo hendenan Tweede Kamer bai splika ta ki ta sosediendo aki. Nos tin ku keda manda e mensahe ei serka nos counterpartsnan. Gobièrnu ta papia ku gobièrnu, Staten tin ku papia ku awor tres Staten. Kòrsou, Aruba, Sint Maarten a tuma mesun posishon den Reiden kontra un gobièrnu di Hulanda, anto nan parlamento ta para tras dje gobièrnu. Anto bo no ta kere ku nan por bai ayanan bai splika ta kiko nan posishon ta hou in? So kalmon e e e e partnerschap aki ta nifiká tambe ku un kaminda mester tin verbroedering. Anto nos no por keda para scherp asin anto si no e no tin zin pa nos ta den e partnerschap aki. Dus mi mester por kohe avion bai bisa luister jongens, wat is er aan de hand? Wat zijn de principes die hier aan de orde zijn? Waarom kunnen we niet normaal met elkaar, met elkaar praten? Kiko te kosnan ku nos tin ku pone riba mesa promé? Bo sa manera ora nos bai, anto esaki tin pistol, esaki tin pistol, bisa, nos ta pone nan riba mesa, even time out, anto bisa, waar gaat het in hemelsnaam om? Waarom doen jullie zo moeilijk? Bo sa nos ta mira hendenan gender ta krepea. Nos tin ku sali for dje koki, want de volgende stap is dat wij alleen maar naar buitenlanders gaan kijken, bui andere naties, om ons te helpen. Moet Aruba deze pad opgaan? Als Aruba deze pad opgaat en morgen Sint Maarten zo en zo, want al in de tijd van Claude Watty zijn ze gewend naar andere landen te gaan. Anto, moet Curaçao dit nu ook gaan doen? Anto, ora nos kuminsá bai, nos, nos kuminsá bira friu pa ku otro. Anto, nos mester otro mas, ora het huwelijk is gewoon kapot. Bo por Pero, keda dwing, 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 anto dan ben je terug bij af. Pero Caril, nos posishon na Kòrsou no por stroba e proseso pa e dos otro islanan, den sentido ku es e posishon ku nos gobièrnu ta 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 posishoná su mes di buska un apertura ku kada bes di nobo e gobièrnu òf e mandatarionan hulandes ta ponele duidelijk den nan kara ku no tin espasio pa negoshá, pero nan ta keda bisa ku tin un apertura, tin un apertura. E kos ei no ta bai stroba e posishonamentu di e dos otro islanan? No, e ta stroba nos posishonamentu. E dos islanan hasi nan kos kaba. Si bo ripará bon, mi ta splika asina aki. Hulanda ta usa machtspolitiek. Sint Maarten ta usa anti-machtspolitiek. Abo ta usa macht, mi tambe ta bai usa mi rekursonan. Mi ta bai korte ku bo, pro su liga su kaso. Anto e otro kos ku e ta dreig bo, mi ta bai afó kontra bo. Ku mi ta usa asina. Na Aruba ta bisa, ok, bo no fia mi, e ta usa realpolitiek. Wat zijn mijn omstandigheden? Ami mester di likides. I'm going out there. Somebody will help us. Realpolitiek, bo ta wak omstandigheden. Hulanda usa machtspolitiek, esaki ta usa anti-machtspolitiek. Anto nos ta usa un kleine versie di machtspolitiek. Nos ta wak ki ora ta bin un opening pa nos por bula den. Pero e otronan, nan ta leu kaba den nan gedachtevorming. Nan ta leu ta bai kaba den loke nan tin ku hasi. Anto ora ta p'esei mi no ta mira ku nos lo por stroba nan. Nos por, Hulanda si por usa nos, nos positionering pa tenta nan. Pasobra dor ku nos ta asina abrí pa kalke apertura, anto Hulanda si por bisa, oké, oké, Bo ta open, mi ta dis draai un tiki, mi ta. twist un tiki inkele den un straatje ku bo por firma. Pero nos parlamento en tin mayoria, nan no tin mayoria pa hasi esei. Ke men Hulanda, tantu Hulanda komo e gobièrnu lokal mes ta stuit kontra e mayoria. Tenzij bo haña un grupo di oposishon pasobra e tweede grootste partij di di gobièrnu e no por move mas. E ta gegoten en beton. Ni maske ke ke, e ta bai pèrdè kon ku bo mir'é politikamente, psikológikamente, intelektualmente, físikamente mes. E ta pèrdè masha hopi mes si kambia e posishon ei zonder een gegronde reden. Pero Keril, e ta contradictorio den sentido ku promé ku e sit e karta di Knops, e posicionamento di Knops, e proposicionnan indecente di Knops, e partido grandi den oposicion e ta tin un tal y tal posicion. No, si no babu dua cosa de otro hoor Renate. Kadila pide e partido di dos mas grandi den den gobierno. No, Sí, ok. pero no ta nada, mi sa, mi por hasi onderscheid. Ok. Ok, ok. Of bo brua ami hoor, dal bai. Sí, sí, pero ami e no a brua, mi sa. Awor Malu idea kos ku mi ta bai puntra. No, bo bisa No, nan tabata. ok, bon. Nan ta tin Esun otro tambe posishon. den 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 oposishon grandi e tambe no por kambia posishon zomaar. Ni maske kon e verwoord e. Despues tambe mi a komprondé ku no ta asina pasobra partijgenoten a sali drecha kos bisa. Ya, e otronan ta purba modo di hinka palabra den su boka pero at at all e no ta asina. Bo no por kambia di Laga nos bisa no che nar che como e partido ey cu e ideologia ey asina facil. Dus ami ta kere genuinamente cu a pone palabra den boca di nan lider anto ya ta un momento desafortunadamente la bay asina ey maar ik geloof daar niet echt in. Laga nos pone asina ki ami no ta overtuigd cu tin un overtuiging. Oh. Awor, awor ban bek e otro local bo tabata splikando na e di dos partido den mas grandi den den koalishon. Nan a pone sali negoshá of nan a sali pone primeramente e palabra mágiko prinsipio, prinsipio di partido, partijraad a disidí, esei ta riba mesa pone. Sí. Pero Sí, sigui bo. awor aki manera mi ta sinti Of na mi bis'é manera ta, m'a komprondé ku tin un splitsing den e den e partido. Tin un grupo ta mustra tòg ku epa, anke nos a bisa A, ta mihó nos ban tòg pa B pasobra si no, nos no ta hal yega fin di òktober. Sí, pero e grupo E no por ta dje grandi ei ku laga nos bisa e ta tur. Pasobra bo mester bisa tin un splitsing, ke men un splitsing si bo tin vijf ta drie ku twee, een ku vier. Uno so desviá for di e totalidat ei, elf min een is nul. Pero si den bo djesun nan un move awor di aki. Un Ba, move ba. bisa no, bo ke men no, Sí. I I'm not doing this. No, un mos a bisa sí, no, mi ta aseptá e kos nobo paso un tin otro opshon. Sí, pero ainda en ta yega. Bo ke ben un hende, un statenlid of. Sí, un statenlid, mi koe un statenlid. Sí, pero ainda en ta yega, no. En ta yega. No. Kòrda bo ta tin seis kontra, dies tres seis. Ke men bo mes, si e seis, bo haña unu, e ta bira 12, shete. Te ainda. Te ainda, te ainda, si. Te ainda. Ma un pregunta Ja, mas. es por ver, no? Politica ta kiezen. Ke men bo por haña schuivende panelen. Depende kon e situashon bai bira, pasobra aya banda na Hulanda pone un kos si met name ora e Kòrda bo tin tres kos, bo tin e karta di Knops di 8 sèptèmber, bo tin e reunion ku Tweede Kamer ku a fortifiká su posishon, anto bo tin su politieke baas Rutte tambe ku a sali bisa e koki ta un onverplicht voorstel, bo ta tum'é asina òf that's Esei, it. esei tambe m'a haña un posishon masha stratégiko. Pasobra di ripiente bo ta sali asina aki, kita e, Laga no, laga nos bisa e dominio ku bo ta kier a hasi, bo ta bisa no. Bo ta hasi manera abo ta e angel di mas santu ku por tin i bisa no, ta un kos mi mi a ofresé bo, pero bo no ta obligá pa pa tum'é. Bon, e ta mas diabel ku angel si no. Sali brutu bisa, mi no ta bai negoshá riba nada ku bo. Esaki mi a ofresé bo, òf mi a stel bo voor, el tin mi un voorstel. Dus bo wak su kara, su kara keda seku seku. Dus ami ta bai kambia nada de koi. Voor de rest laga nan papia ku Knops kuantu nan ke, pero het is een onverplicht voorstel, ke men. Bos, Take it if you like it, if you don't like it, leave it. Bo sa kiko mi ta haña um, degenerá pa nos komo hendenan ku ta biba den e reino, ku un Italia i un Spaña ta i Fransia i Alemania ta lanta bai gewoon for di mesa ora ku nan bin ku un mesun tipo di proposishonnan indesente i bisa nan akinan no i nos ketu bai ta sintá na mesa. Kòrda bon Fransia ku Italia ora ku nan a lanta bai nan tampoko no ta tin opshon. Pero nan ta mustra bo si ku nan no ta tuma e koikens aki. I pone ku despues abo mes ku a bin ku e e proposishon indesente tin ku baha bo kabes i bai di akuerdo. Pero nos ta ketu bai na mesa, ta tuma i aseptá humiashon. Mi no ta komprondé. Ki nos ta hasi sin shon? Kuater. Nan ta busca aki e kuater aki. Ki nos ta hasi sin shon? Sí. Awor, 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 Khalil. Um, defensa tin otro kos mas ku Ruba bisa ayer, ayer, antier, ayer, ayer, antier. Ku ta importante. Ma kabe bisa hoy. No solamente ki nos ta hasi seshon, den verlengde di esei nos ta romantisá esaki plaka, nos ta romantisá e ayudo di Hulanda. Anto ora bo romantisá un kos, bo no ta mira nada mas. Bo sa ta kòrda dia bo sa haña un frei, anto bo tabata loko riba dje, anto bo no ta mira, opeens bo no ta mira no otro hende mas, bo sa. Bo ta romantisá henter e verhouding, e persona, anto bo ta bira blind, bo no ta mira nada otro mas. Anto, despey tempu, maske e persona ta dal bo panchi riba bo kabes, of basha awa riba bo pa bo pai, bo ta ei ketu. Anto esei ta sosodiendo ku nos eigenlijk. Anto ora bo ta stop di rasoná. Emoshon tin un ròl. Bo bo oplossingsgerichtheid tambe ta baha mas i mas. Pasobra mas tantu bo ta entregá, ménos oplossing bo por trese pa bo problemanan. Pasobra bo ta versus laga mi su posishon di Aruba ku ta un posishon di forsa, abo ta bini ku un posishon eigenlijk di je hand ophouden, mendigo. E hende, ora bo ta kore outo no, ya, Anto bo ta para den lus kòrá ta bini un chòler kanta lus kòrá. Na Hulanda no ta sosodé hopi pero aki nan por sosodé. Kuantu di e hendenan ta saka sèn dunele out di compassion den dies hende? Podisé un pa dos, right? Korekto. Obra hendenan ta keda ku nan glas será. Nan ta wak dilanti nan of nan ta hasi asina aki, no, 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 anto nan ta sigui. Na Merka tambe bo ta mira koe hopi. Anto mester tantu ku bo keda ku e positionering ei, bo ta keda haña e reakshon ei more often than not. Ke men mas tantu bia nan ta keda duna bo reakshon di no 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 nu even niet no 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 anto abo ta keda warda pa bo apertura warda pa bo pa nan bira bon hende pero en feite nan a mustra bo kaba atraves di años ku e wega di pappen en nat houden a kaba e wega di pensa ku bo santa yunan di moederland a kaba, esaki ta nieuwe zakelijkheid. Dia bosan ta traha sèn, bosan yuda bosan mes, anto e ora ei bosan por yuda nos tambe un tiki. Bosan mester habri kaminda pa nos por hasi negoshi den Latinoamerika. Pa nos por tin nos interesnan geopolítica di dek, pero no bin pidi hopi sèn. Na e momento ku nos ta bin haña un kos grandi di boso manera kita boso autonomia, nos ta bai pone un par di sèn, pero nos ta ei pa hasi prèt mas, sorry. Si bosan ke bosan bai tambe, pasobra ta esaki nos tin pa boso i nada mas. Òf duna nos henter e lugá, bira parti di nos. Pa nos por hasi deshasí bosan tin nada mas di bisa. Anto rei a leu mai kuenta zelf beschikkingsrecht, autonomia. Bosan ta gewoon un gemeente òf overzeese provincie di Hulanda. Si ta esei bo ke bai, nos ta abrí pa diskushon ei tambe, pero ora a kaba tambe ku bosan trots, ku bosan zelfbeschikkingsrecht, tur eseinan e diskushon ei nos ta pasa un strepi dor di dje, kla. Pero es, es um, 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 ba, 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 ba menciona esaki mucho tiempo pa mi, keda be mas laat aki nan, pero laga mi bin bek un rato, Kadil. Um, basta rato pasá maña un pregunta bisa ku hopi bia e preshonnan ku nos ta mira ora di durante ta bini pa motibu ku nos a hasi hopi fayo, antes pa splika na komienso ku ta nos, ke men Hulanda i nos hasi fayonan, pero hende ke a menshon'ele komo korupshon. Nos tin muchu korupshon den gobernashon, kual ta pone ku Hulanda no ta konfia nos politikonan lokal. Kon nos por hinka esaki den un bachi pa nos konsientisá nos hendenan ku mester stòp ku korupshon pa riba nos pueblo? Bon, korupshon eigenlijk e ta relatief. Dikon? Pasobra na Hulanda tambe tin korupshon, solamente e groter schaal bo no ta mir'é na mas mesun kos ku di nos, pero mi mi por saka yen gevallen tambe, mi no ke bai den nan. Pasobra un ta regará E homber mes ku ta bezig ta deal ku nos. Sí, sí. Wel, asina un dami ta korant, no? Asina tin diferente kos. Na Merka tambe tin korupshon. Na Italia, Spaña, tur e paisnan ku nan ta deal kuné tambe tin korupshon. Dus esei ta un kos di di sosiedat ta. Anto einan tambe incentive ta konta, ke men. E belangennan ku tin, e interesnan ku tin. Den nos sosiedat e ta hopi mas chikitu, anto bo ta mira, e sosiedat ta hopi mas chikitu, anto bo ta mir'é mas lihé. Pasobra dikon? Tur hende konosé otro, anto e hende ta papia. Bo komprendé ke men? Podisé hende na Maastricht bo no ta tendé fásil si bo ta biba na Amsterdam, bon sa, bo mester ta lokal pa bo sa. Pero hendenan lokal si sa Ken a regla kiko pa otro? Pero den nos sosiedat, dor ku ta un sosiedat chikitu, nos si ta haña sa ta ken ta forma parti òf ta e subjects, e sujetonan di klientelismo. Esei ta unu. Pasobra hopi, un gran parti di e korupshon ta sosodé dor di klientelismo. Ke men hendenan ta hopi seka riba otro, anto nan ta traha clans, anto nan ta yuda otro, anto sluit otronan uit. Nan ta enrikesé nan mes. Anto atrobe mi tin ku bai na e sistema ku bo a krea. Anto e sistema ei juist ta un sistema kaminda nos a tene e yu Kòrsou afó, pone makamba den RST, OM, Gemeenschappelijke Hof, pa nan hasi supervishon riba entre otro e korupshon. Anto kennelijk hendenan di nos mester ta asina bon ku nan ta bypass e koi tòg òf nan ta hasi algu ku ta den e margen di loke ku ta legal. Pasobra bo ta mira ku un hende ta hasi sierto kos, anto nan ta grita, pero nunka nan no ta kue e hende. Anto ora mi ta puntra mi mes, e koi ta ilegal? Pasobra dikon nan no ta kue e hende? Dikon e aparato hudisial ku ta einanan ku pa gran parti ta wòrdu dominá dor di hulandesnan no ta kue e hendenan? Vervolg nan. Awor, nos por, no, nos por, nos por, so un di, un di kos ku bo ta mira tuma lugar hopi den nos politika ta nepotismo. Mi ta kòrda den e programa anterior bo a bisa bon kla ku abo no ta traha ku ningun famia um, ban di bo. Anto, kisas e korupshon ta, mi ta bisa e nepotismo ei tambe nos ta konsiderá hopi bes korupshon. Awe maña un, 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 un stuk a pasa den raad kaminda ku a nombra un bon amiga di minister banda di minister pa hasi trabou pa minister. Anto e señora ta kapasitá, e señora ta super bon den su trabou, mi sa ku a tenele afó kaba for di un otro posishon den e aktual gobièrnu aki, kaminda ku a bai reklamá e e minister ku a tene e señora aki afó pasobra e hende aki ta sumamente kapasitá, pero e ta keda si ta un amiga slash ex kolega di e minister. E konan ki ta duna e hende pará pafó un smak amargo, anto ta haña e pensamentu e ora ei, Hulanda tin ku tuma over, pasobra nos hende no por, pasobra ta nepotismo so nos ta bezig ku nefe dia nos a kuminsá, anto si mi mantené na gobièrnu aki pa último kuater aña, pasobra gobièrnu nan di turno hasi mesun kos, pero den e gobièrnu aki ta manera Increiblemente e nepotismo aki. Pero un kos di semper. Tempu nos ta tin e verschil entre eilandgebied ku Nederlandse Antillen ta mas pió ainda. Sorry, bo ta tin dos lagen. Bo por a plaatsen. Na eilandgebied, si e no pega e nan, bo por hasié na Nederlandse Antillen. Pero atrobe, tin un kos ku nos no a, nos no ta traha riba dje, ta mindset. Kambiamentu di mindset di nos hendenan. Pone ku nos hendenan ta kuminsá pensa ku dat kan nit. E koi ta stroba produktividat, e ta trese envidia den um, samenleving, e ta pone ku otro hende tambe ta duplicere. Pasobra ora bo mira e kos bo ta bai hasiele tambe kontra ami. Pasobra bo mira ami hasiele, anteore ami no tin recht van spreken mas. Ami no por corrigeer bo tampoco, pasobra mi mes hasiele. Anto ora bo hasiele repetidamente den un grupo, E otro grupo tambe ta mirele, anto tambe ta hasi mesun kos. Anto yori bo ta haña gruponan tras di otro a traves di añanan, a traves di generashonnan. Anto Loke ta pasando. kiko bo ta bai hasi? E ta perpetuá den e sistema, anto bo ta bai haña het recht van de sterkste. E partido ku ta mas fuerte ta sinti ke por hasié. E hende ku tin e posishon mas altu ta sinti ke por hasié. Anto asina bo ta perpetuá e sistema. Anto atrobe mi ta bisa, nos no tin ku wak e hende ku ta hasié mas, pasobra e hende ku ta hasié e ta un oportunidat e ta. Bo tin ku kap e oportunidat. Bo tin ku trese schrik den e sistema dor di kue nan. Bo tin ku bereg nan. Bo tin ku traha den e sistema ku e sistema no ta bai akseptá mas. Pero si bo sigui repetí movida, bo no ta bai verbane. Bo tin ku tuma drastische maatregelen. Anto tambe dor di e sistema di koalishon ku nos tin, bo no por tuma akshon, pasobra si bo tuma akshon, um, gobièrnu por kai, un partido chikitu ku ta wantando gobièrnu nan mishi. Bo mira ki a sosodé na Aruba de laster ei. E minister bai spreek su mes uit, bisa no, mi ta bai wak e dossier. Nan a rekore kuné. Escape la escapa door cu e tabata fuerte pa e por a defende su posicion, pa e por a keda. Anto el a pone cu nan a back off. Correcto, correcto. Hopi bia ta nos mes ta ocasiona nos problemanan. Anto mi tin cu bay bek, seko, locual cu mi a bisa anteriormente. We lack design. De samenleving is ten dele maakbaar. Anto nos tin ku traha riba e kos ei. Nos tin ku yena e, e, e kamindanan ku nos tin ku yena. Anto gum e kamindanan ku nos tin ku gum traha algu nobo. Anto nos no ta hasiendo esei. Anto nos ta duna. E hulandes chèns ku nos pasobra dor ku nos sosiedat ta chikitu e ta kore wak den e vergrootglas riba dje. Anto bisa pa mira hende tur ta korupto. Kleine eilanden anto a mira kon nan ta mes pueblo etcetera etcetera. Kuantu generashon nos tin mester pa nos krea e kambio aki, Karina? Depende ken bo tin na mando. Si bo tin hende ku tin miedu, e ta dura largu. Ah, no, awor nos por kuminsá awor aki. No, pero bo por, bo por kambia si si bo tin bon lider. Anto lider no mester tin miedu ku mañan su kabinet ta kai. E mester por goberná, anto hinka systems in the place. Anto e por hasié tambe ku Hulanda. Na gran satisfakshon di Hulanda e por hasié. Ma si ta esei ta un di nan kritikanan mas grandi ku nan tin awoki. Pero nan tambe ta parti di e sistema. Keril, mi tin un pregunta. Anto, e ta un tiki pika, den sentido ku aktualmente bo tin partidonan polítiko ku ta pro i partidonan ku ta kontra. Nos a bolbe enkontrá nos den e parti kaminda di sí i no. Tin un partido polítiko ku ta bisa ku nan ke pa Hulanda drenta, to nan ta bai elekshon ku e pensamentu ei i nan ta para pa e. Loke mi ta respetá i mi ta bisa abiertamente mi ta apresiá pasobra nan ta bisa fe delantá pakiko nan ta para. Pasobra otronan ta skonde tras di un farse, anto ora ora yega nan ta duna bo un kos ku abo no a spera di nan. Pero e partido aki tin un plan, segun mi skucha su lider polítiko, e ta bisa ku nos mester aseptá e loke ku ta riba mesa aktualmente, dus pa aseptá Che bin aden, aseptá tur e lokual ku Hulanda ke, bai e reforma pa despues nos bai den e proseso di independensia stap by stap. Ki bo ta pensa dje esei? I've been fooled once, I've been fooled twice. Ke men mi mi no ami no ta mira asina. Bo ta pasa riba e reglanan, bo ta bo mes tambe ta bisa ku bo ta unorthodox bezig. Bo ta bisa hasta den parlamento ku bo ta unorthodox. Korekto. Ya kaba ora bo bisa bo ta unorthodox mi ta bai pone den un kuadro. Kiko ta orthodox? Orthodox ta ora bo bai segun regla. Segun tradishon. Anto ora ku bo ta unorthodox, bo ta hisa tur kos benta un banda, anto bo ta bai pasa riba mi. Kaminda tin prinsipionan sagrado, esei ta unu. Yo mi ta bai apseptá e kos. Na di dos lugá, bai yega prometé mi diferente bia kaba ku bo tin e mihó ku mi for. Bo no a kumpli. Bo no a kumpli ku gabinete Pourier bou di Staatssecretaris Gijs de Vries. Nos a sklama bo. Nos a yora bo. No, bo a bisa nos pas de deux. Ora bo hasi, ora nos hasi un stap, abo ta hasi otro. Nos hasi 26 stap. Bo no hasi ni un. No, bo hasi uno. Uno bo hasi. Me nos hasi 26 stap. Bo no hasi, bo hasi un stap. Pero ora esunnan decisivo bin, bo no hasi nan mas. Ora bini um, gabinete eis, ora mi ta papia nomber di, mi ta papia kabinet, mi gobierno. Alexander Pechtold como minister hasi mesun kos. Bini ku eksigensianan indesente ora nos mester a kana e kaminda aki, bo bisa no, bo no ta bay haña koki, nos no ta kuminsá Randa Tafel Conference si bo no hasi tal. Men ora mi a pasa e konai ku bo, anto despues na dies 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 mi a duna bo mi kosnan. Bo a bisa bo ta yuda mi schone start, despues awor bo ta benti falta riba ami so kaminda abo tin tur e poder. Bo bisa, Waar zijn we mee bezig? Despues bo ta kuminsá e banda na mi ta mira ki bo ta hasi ku Sint Eustatius e nan tin ni awa so. Mi mira e e situashon di Boneiru, ku nan ta yora, bo kue nan lugá. transformá e lugá di tal manera ku nan mes no por biba na e lugá, nan por haña un tereno. Nan uitkering a prometé nan ku nan ta haña uitkering hulandes, nan ta haña seishent dòler, anto nan moneda ku nan tin ku usa ta dòler, ke men ta bo tin ku kompar'é ku nos ta seishent eldo nan ta haña riba nan lugá, kaminda di nos ta ochoshent i piko. Ora mi mira kon e nan ta biba, nan ta biba manera, mira ke a sosodé ku nos pais, nos no tin nos pais mas. Nos a kere ke koki ta pa nos bon, pero e nan a kue tur e terenonan, tur e logarnan nice, anto nos ta biba den miseria aya bandanan. Anto mi ta bisa, Wat voor recht heb ik om dat nu ook te gaan geloven? Ora mi mira e inhoud di bo proposishon, anto mi bisa ku e koi ta ni 2%, 1.2% di mi bruto nashon, bruto binnenlands product bo ta bin pone den ekonomia duna supsidi na institutonan ku lo bai kana trei bo, enta ni 4% di loke nos mester, unda nos ta haña sobrá? Mesku ku mi ta puntra, ki nos ta besi sin shon? Awel, unda nos ta haña sobrá 96%? Bo no ta besi ta mustrando mi, pero bo ke drenta ku full force, kue tur kos, anto kaba impoverish mi, laga mi armoede subi. Mi levensstandaard ba, anto pa bo bisa despues, bo mira, bo no por goberná bo mes, bo no por karga bo outonomia. Monaco por karga nan outonomia, 33 mil hende nan tin. San Marino por karga nan outonomia, 30 mil hende nan tin. Ku un GDP di 48 mil dòler, Monaco tin 90 mil dòler GDP. Di ki nos ta papia, shon? Si un pais di 30 mil awo bo ta bisa ku ami no por ata Sint Lucia ta karga su outonomia ku 160 mil hende. Dus e konai ta prit prat no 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 studia bo les prome ku bo bin. Kiko kiko ta paso mi ta mi ta notando ku e próksimo kampaña ta bai bira un kampaña di struktura estatal atrobe, lastimamente. Nos ta bolbe manera ta bisa hoy den e si ku no, anto e prèt ta si ku mi ta gosa den tur e koke, anto esei si mi ke mi ke mi ke permiti mi hasi den tiki joke kon nos hendenan ta bòlta djawe pa mañan, pasobra tin un grupito ku ayera tabata si, awe nan ta no, tin un grupito ku ayera tabata no, awe nan ta si. Ke men nos no ta hende di palabra den e kaso aki. Pero ora ku e kampaña aki bini, kiko Carrillo konsehá e pueblo pa skucha? Ami ta bisa semper, hopi bia nos ta wak e diskushonnan den media, e sensashon, nos ta wak ken a a hurt ken na palabra, pero e mensahe mei mei ku nos tin ku skucha. Ki parti Carrillo ta bisa ku e pueblo tin ku skucha òf ki parti ta bon pa e polítiko komuniká ku pueblo? Kua polítiko hulandes òf djaki? No, esun di Kòrsou. E mester ta open, transparant, total. E no tin ku bai riba partij politiko si e koin ta bai yuda ku nada. E tin ku duna gewoon kon e estado di e pais ta, kon pa reorganisá e pais. Ami por reorganisá e pais masha fásil, anto e koinan tin ku hasi. Nan tin ku reorganisá e pais riba nan mes. E model aki no ta no ta bon pa nos. E model aki ta stroba nos desaroyo. Mi por prob'é. 30 aña largu nos ekonomische groei ta sero. 30 aña largu. 1990, mi wòrdu mi mes di pagá promé. 1990 pa 2020, na 10 aña ku 20 ta 30 aña. Si bo mira esaki ta sero, e ekonomia ta rònt di djes na ki manera un slang. Aki aya, un dos biaha e por a subi insidentel, pero el a baha mas tantu ku esei ke men sero. Esei nos ta yama un gestagneerde ekonomia. E tin ku duna bo un señal. Anto e señal ke ta duna bo ta e loke ku nos tin aki e no ta ta funshoná den, ya, promé ku dies dies dies. Dikon? Pasobra nos tabata tin un sistema ku fe 1954 na kose e islanan huntu. Anto e ta inefisiente. Despues di dies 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 nos a unu a pèrdè e oportunidat òf lag'e bai pa traha un struktura gubernamental mas mihó. Anto nos struktura gubernamental ta kompletamente robes hinká den otro. Si e no a funshoná Pa 66 aña, for di 1954, in the future, tambe lo no bai funshoná. E ta probá. Anto nos mester di un otro sistema. Ku nos tin ku kuminsá bij de design, bij de tekentafel bisa. E kos ku nos no bai bent'é kompletamente afó, pero parti di dje si nos tin ku kòrt'é afó, anto traha algu nobo. Anto einan nos tin ku kuminsá. Nos tin ku ban pensa di nobo, pasobra na 10 10 10 m'a konta esaki kaba, ta un stapel di lei di Antias Hulandes tabata tin, e stapel di lei a bin serka Eilandsraad, anto ku un lei nobo riba dje, ku ta e areglo di estado di Kòrsou nobo, ku eigenlijk tambe a bini for di e areglo di estado di Nederlandse Antillen. Nos a pone nan huntu i nan a bisa, Tiki tempu tin pa tuma nan, anto nos no ke stroba Kòrsou di nanse, pasobra esei ta bai trese yen problema ku e otro islanan Sint Maarten tambe ke bai, nos ta akseptá nan as is where is. Design tabata tin den e parti operashonal, ke nan a bai wak e parti di kon e ministerio mester ta. Nan a bisa, ai tin un direktor, nos ta pone tres direktor, pone un sekretaris general riba nan, pasobra dikon mester a traha tres direktor bo ta kere? Òf pone posishon di tres direktor i no un? Pasobra nos ta tin dos lagen, anto nan no kier a kita niun hende, tambe ta fout. A bisa nan, e ta fout. Pasobra bo tabata tin un direktor na eilandsniveau, eilandsdienst, laga nos bisa finansas, anto bo ta tin un direktor na land, tambe finansas. Nos a bisa, ok, nos por kita nan tur dos, nos ke pa nan bai bringa kis un di nan, nos ta traha un struktura ku tur dos ta haña job. Anto ora ki nos hasi traha un struktura ku nan tur ta haña job, anto pone un SG ariba bisa, e SG aki eigenlijk e no tin e job di otronan, nos ta dun'el mas tantu e job manera na Hulanda ke tin ku protehá e ministeriële verantwoordelijkheid. Kua protehá kua ministeriële verantwoordelijkheid? Ta hendenan den kabinete di minister, polítiko, di partido tin ku protehá ministeriële verantwoordelijkheid. Weg, un laag. Semper nos a handle ku un direktor anto ku afdelingshoofden den ministerio. No, awor nos mester e tres. Ke men, no por papia malu den nan, pasobra hendenan tambe ta haña nan ena den situashon. Pero e todo kaso, e sistema e ora ei a bira mas inefisiente. Bai dos laag ku tabata riba nan mes kaba inefisiente den otro. Anto ora nos ta bisa ku ba subi bo kompleksiteit. Bestuurlijk gezien, hè, bestuurskundigenan bou di bo bo viewers lo stima e kos aki. Pasobra ta um, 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 historische foutennan ta. Ba hinka dos laag inefisiente, inproduktivo, Den otro, anto laga nan bai chambuká. Anto awor bo no tin sèn tambe pa bo por desaroyá e abilidatnan ku nan mester pa nan por hasi e jòb. Bo a bolbe kai trobe den partij politik pasobra e hende ta di mi partido. E tin ku keda na mando. Abo no tin nada di bisa. Bo a bolbe kai den e e machtspolitiek. Bo ta mira kon kompliká ta bira zelfs voor bestuurskundigen. Anto e ora nan bai kai den e situashon ei kon nan ta bai hasi yuda ku nada. Pasobra ora bo kita un hende òf bin un vakatura, e vakatura tin ku wòrdu yená. Ken ta bini na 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 remarke promé? E akadémiko ku ta pegá ku un partido polítiko òf e akadémiko ku no ta pegá ku a bin vèrs fe Merka, Hulanda, whatever. Ken? Es mas, promé ku e vakatura sali ya nan a pone riba dje ta ei kaba. Wèl bon. Ke men bo ta kompliká e inefisiensia, anto e ora ei lokual ku nos ta papia na papiamentu bira un pòchòpòchò. E hendenan ku ta ei den nan ku ta mira e pocho-pocho na e top, nan ta raak gedemotiveerd. Anto e úniko driver ku tin pa nan ta si nan tin job satisfaction, si nan gusta nan trabou. Awor manera bo sa, hopi hende den tipo strukturanan ei no gusta nan trabou. Nan ta bai trabou lat, nan ta bai trabou bai lesa koran, nan ta bai trabou kuminsá papia, nan ta bira mas social. Anto nan ta buska modi kai den e sociale structuur na trabou, anto funshoná vanuit e sociale structuur. Rònt di dje bo tin mira e manera un ui, un un siboyo. Rònt di dje bo tin un politieke structuur. Anto e politieke structuur ei ta koppel terug riba e sociale structuur. Anto kaminda ta bira veneno mes ta ora nan dos meskla. E hendenan nan sociale leven ta brua ku e politieke leven. Nan ta completamente overgelaten pa e decisionnan politico cu ta wordo tuma pa nan sobrevivencia den e sistema. Dus e unico manera pa nan scapa, anto ta poco di nan, ta ora nan stima nan trabou, nan ta haci nan trabou bon, anto nan no ta worry cu e fringe benefits masha. Pero asina yega un politico of un bestuurder cu ta bay hunga cu e fringe benefits, duna bo un trede, duna bo un posicion, duna bo toelage, etc. Hopi di nan tambe ta wordo cambia pasobra sen of fringe benefits, bo ta corda e palabra incentive cu nos a cuminsa cune? E ta shusha bo mente, e ta cambia bo. Anto ta pesey bo ta bay den e direccion robes. Anto e ta traha manera un magneet. Anto aparte di esei, den e kultura tin un kos mas ku ta bolbe kompliká e situashon. Esei ta e mentalidat di kangreu. Ora esun ta bai laria, anto el a kue fringe benefits, nan ta rank'el bin abou kuné. Anto kada bes ke purba, so e ta keda purba, e ke bai. Bo komprendé? Anto kada bes ke purba ke yega einana, E tin un problema. Su man ta yen di su fringe benefits, e no por usa tur su dos mannan p'e sali. Ta un man so e tin. Anto ora ta hopi fácil pa tur e otro cangreunan kite tene n'e man ei bin abou, anto su fringe benefitsnan huntu kuné. Ke men awor e ta kai ei bounan bek ku su fringe benefits. Anto ora ta meimei di e otronan e tin ku bringa p'e mantené su fringe benefits. Wow, nos sistema, laga nos bisa, di nos pais ta hopi, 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 no kompliká, pero deteriorá. Laga mi pone asina. I. Pero den esaki manda mensahe verfelu. Den kos ku bo ta splika aki, manda mensahe verfelu. Manda mensahe ku ta bisa mi, Awel ta logis Hulanda mester bin ku medidanan aktual. Sè, anto esei no ta logis. E ta evident, tin verschil. E no ta logis, pasobra si nos mes hendenan aktua, Bo ta kibra e lógika ei, pero e ta evidente pasobra nan no ta aktua. Si nos bestuurders aktua, e ta kibra e lógika ei pa e hulandes bisa, Ate, a mira, e no ta aktua, anto ora ami tin ku bin bin hasié ku mi che. Pero ta bira evidente ku e no ta aktuando. Anto e no ta aktua tambe dikon atrobe mi ta bolbe bai bek. E sistema gubernamental ta ku el a hasi e ku el a mira e ta sosodé den su klik, pero si bai mishi kuné ta sali un primo, ta sali un tio, ta sali un padrino ku ta bisa ey mantende tal kos ey. No meta ke koi. Anto e momento ei, e ta kontando asiento, e ta bisa, elf min een is nul. Anto kon ke bai kas. Dus e ta hala of e ta yama telefon di e hendenan ku ta bezig ke koi, e ta bisa, di su mes grupo, su clan, su partido. E ta bisa, Don't touch that lady, don't touch that man. Anto nan ta hasi shhh, bai. Nan ta bai frustra e banda, pero un parti di nan ta bai hasi mesun kos. Nan ta bai ripití e loke nan a mira e banda. So, mi ta bai konta bo un, un cuando bo sa mi sa otro caminda un historia di mi a yega topa un hende cu a pasa moeilijkheden caminda ta tra antes bringa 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 anyway um, el a haña un posicion anto el a haña un posicion. Despues hopi tempu ku el a hasi su kos, m'a top'é den tráfiko anto m'a drai wak mi di ku e kos ta bon. E di si, ya, mester probechá. Sí, sí. Anto esei ta e mindset. Pero na mi duna un ehèmpel aktual òf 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 un tiki mas ku nos nos a kaba di bibele òf bibande. Ora ku nos a kambia di gobernashon na 2010, m'a konosé un kaso kaminda ku un persona ku tabata ligá den e gobernashon ku tabata aki anterior komo komo diputado, e mester a buska trabou. Anto el a buska trabou den un sektor kaminda ku e partido opositor mes a tuma mando. Mesora e partido aki di, Abo no, esaki ta pafó. Esaki mi kere aki den. El a solisitá komo sèkto direktor, un di e tres lagnan ei, komo sèkto direktor. Apsolutamente ku no. E persona aki a warda shete aña. Anto el a bira minister. Anto mané el a yega, e promé kos ku el a hasi ta kòrta kabes di esunnan ku tabata bon ku e lider polítiko dje tempu aya. Tur hende ta bai kas. Tur hende ta bai kas. Pero unda e ta awe? Mi, mi no sa, so mi ke, mi ke meke riba e persona awor aki nati. Mi ke meke riba No, e sistema. no, e sistema ku ami ke Juist. Mi sa, mi enfatisá sa riba loke ta dje wak. ta ku bo ta hasi malu, e ta bin bèk pa. Anto awe e persona ei tampoko no ta ei mas. No, niun lo no keda pasobra politics is a long game. Si bo hasié awe, mañana nan ta hasié ku bo. Anto e ta keda asina revolve, revolve, revolve den lokual ku nos ta yama perpetual motion. Ku ta perpetuá su mes awe movida pasobra tin un lei, un law of nature ku ta kada akshon ta produsí su mes reakshon. Anto entre hende e ta guaranteed to happen pa keda ripití su mes. Wen si mi yega mi basha tur hendenan ei abou, saka nan pafó, kòrta nan, sin duna nan toelage, nan trede, nan bevordering, aki un par di tempu ta bini un otro, e ta hasi mesun kos. Anto e koe it's a curse, un vloek. Un E ta sigui mantené, sí, e ta un maldishon. E ta sigui mantené su mes den e sistema, anto daardoor e ta hasi e sistema eigenlijk continuamente vervuild. E no por ta parti di nos korupshon tambe? Di nos? Di nos korupshon tambe? Sí, sí, e ta parti di e, mi sa kon bo yama e promé, klientelisme, e e sistema di mi tin hopi kliente, nan ta bin serka mi, mi ta hasi fabor, nan tambe ta risibí fabor di mi, ami ta duna nan fabor, anto parti di dje ta famia, parti di dje ta friends, parti di dje ta konosínan, ta dependé e gradatie, pero e t'ei, anto e hulandes no por kaba ku e koi, ta nos so por hasié. E hulandes nunka su bida, e por hasié tijdelijk, sa lo yega purb'é tambe, Pero e no por haci el structureel. Ta esun cu t'ey den e sociedad, esun cu ta manda den e sociedad, t'e t'e unico cu por keda haci e correcties. Manera na Singapore, Lee Kuan Yew a yega na mando, bon e ta na mando fin comienzo ta e prome prime minister, pero el a bisa tin un cultura ey fondo cu mi tin cu kibra cune. Anto, Nan sistema ta, ta bo ta de prime minister, bo sa, abo ta e partido ganador, abo ta goberná. Ami tambe ta pro di esei. Bo ta gana, abo goberná, ora bo ta hasi malu nos ta benta bo afó, ora bo ta bon bo tin mag di keda. Anto abo ta saka tur bo vishon riba e pais, pero bo tin kòntròl asi dor di e parlamento. Awor, un di su ministernan a viaha ku sektor privá bai afó, Nan di kuné tal i tal minister viaha ku tal i tal kompania. Di ansi, ok. Ora e bin nos ta dunele un um, good welcome um, face na aeropuerto. Keme na bai aeropuerto, ora e homber a bai, e minister a bai den e delegashon ku enan di sektor privá, el a yama hefe di polis bisa ku e homber esei. Ate e kos aki ke la viaha riba gasto di sektor privá pa efo ku a mester. Anto kiko el a hasi einanan? El a duna, el a manda un mensahe, el a transmit a message. Ku aki bo no ta hasi kos ei. Pasobra bo ta korumpí no solamente e kaminda ku abo ta, pero henter e pais. So hende ta wak abo, nan ta kere ku e kos ta normal, anto nan ta sigui praktik'é. Anto bo tin ku kòrt'el radikalmente. Anto una bes ku bo ke kòrt'é radikalmente, awor ta bini hende ta kuminsá bira kontra bo. Nan ta bai pone pia, nan ta saka kalumnia, nan ta kuminsá manda app rònt, weet ik veel, subi internet, benta lodo riba bo, pa bo no yega einanan, pasobra nan tin koe gana pa tene e sistema ei, pasobra e sistema ei e ta hopi produktivo. Mi sa ku bo ta komprendé ki mi ke men. Sí, pa nan. Tin hopi ganashi pa nan, sí. Sí, sí. E, e, pa, laga nos bisa, 95% di e poblidat no tin ganashi, nos no tin e pobresa. Pasobra ora hende nan pasa den e koe, laga nos bisa ku nan koe un miyon, òf nan wòrdu enrekesé ku un miyon, nan no ta pasa duna 100.000 na gruponan di mester. No, nan ta enrekesé nan mes, nan ta keda den e situashon ei kaminda nan ta bai to a higher level, na un nivel mas haltu, pasobra asina bo ta mantené poder. Anto poder, una bes ku bo kuele, bo no ke lag'e bai. Pasobra una bes ku bo haña poder, poder ta empoderá di bo. E ta mustra straño, pero niun hende, òf laat mi pone asina ke masha tiki hende por manehá poder. Una bes ku poder manehá di bo, anto poder ta bin hopi bia dor di emolumenten, sèn, posishon ku bo ta aden, met name ora bo por dirigí otro hende, manehá nan, instruí nan, laga nan hasi lokual ku abo ke. Esei ta e perksnan di poder, eseinan ta e kosnan ku poder ta allow you to do. Anto e ora e ta kuminsá pone skama riba bo wowonan, bo no ta mira bon mas, anto bo ta keda aktua. Asina, pero poder al final e ta mata bo. Tur hendenan ku bo mira den poder di 10, 20 aña pasá, 15 aña pasá, ku no t'ei mas, despues nan tur ta kai den un zwart gat. Pasobra poder ta sin misericordia. Ora bo us'el pa kos bon, Anto bo traha riba next generation hasi kos bon, e ta rekompensa bo, anto bo bo keda biba trankil. Pero si bo mal us'é, bringa ku otro, tene nan afó, crush nan, anto pa abo enrikesé bo mes, asina ke haña chèns ku bo e ta kibra bo. Kiko nos por siña un, kon nos por siña un hende manehá poder, Khalil? Skol. Skol, tin skol, ami bai skol pa maneha poder. Ta pesey mi ta gusta broma ku titel, pone un titel pasobra nan ta pone bo, anto no esey so, e auto ku bo ta kore aden tambe ta gaña bo. Pasobra una bes ku bo kore un auto grandi anto pasobra no, buska un bon kas pa bo biba aden. Bo kore anto e ta gaña bo efo, pero nos no ta mira asina, nos ta bisa Ya, kaminda bo ta biba, bo tin un bon kas ku bo kasá, ku bo muhé, ku bo yunan, hende no ta wak. No, riba kaya si nan ta wak. Anto ora e duna bo sorti power riba e gai ku su kachipin, bo sa ken e ta. En tin meskos ku bo, abo tin mas gezag eifo, mas aanzien eifonan. Anto bo tin ku watch out ku tur e kosnan ei kon bo ta hasi nan, pasobra al final e ta bai destruí bo. Anto hopi hende nan ta wòrdu miseducated. Dor ku nan ta mira kiko e grandinan ta hasi, anto e grandinan ta bezig ta duna slechte voorbeeld, transmit bad influence. Anto abo ku no sa mihó ta akseptá tur e bad influence, anto bo ke bai hasi mesun kos. Anto hopi dje muchanan ta kai será tambe, pasobra nan no por yega na un trabou ku ta paga nan e sèn ku nan mester pa nan por hasi e loke ku nan ke hasi, pa nan por haña e poder ku anterior nan te hòrta, nan ta bai hasi kosnan ilegal, etsetera, pa nan por dum'ei. Anto nos a pèrdè hopi di nos muchanan dor di duna nan e mindset robes. Pasobra nan mi bisa bo, Si ami no ta esun ku ta papia den bo listening, den bo ears, den bo soul, somebody else will do it. Yes. So nos tur ta jockeying for positions. Nos tur ta bringando pa nos haña nos lugá den sosiedat. Si ami no ta esun ku ta papiando ku bo, Natalie will be talking to you. Bo komprendé? Un di nos ta bai haña bo. Anto esun ku haña bo, esun ku bo bai risibí su influensia di dje, bo ta bai kana manera su protokòl. Anto su protokòl por ta bon, e protokòl por ta malu. Si mi bai bèk na e historia di e nòmbernan, E nòmbernan ku mi a papia di dje, famianan influente pa via nan nòmber, nan kapital, nan tambe ta ròl uit e protokòl ei pa nan yunan. Pasobra mi ta duna bo un voorbeeld masha straño mes. Un par di, un par hopi di e muhénan den e famianan ei, nan mes no a bai skol altu, nan mes no tin kapital. Ke men nan ta eigenlijk predestiná pa bai asina aki abou den e sosiedat. Pero en ta sosodé ku nan. E ta sosodé ku esnan di nos sí. Pero bo sa dikon e no ta sosodé ku nan? Pasobra nan ta kasa tòg den e higher establishment. Pa medio di nan nòmber, pa medio di nan vermogen, pa medio di e kos ku a wòrdu pasá serka nan. Sí. Anto e ora ei nan sí, ora nan haña nan yunan, nan ta krea nan yunan den e tradishon di nan tatanan ku nan rumannan hòmber, ku nan a mira kon ta atendé ku e fam, kon ta atendé ku poder, kon ta atendé ku sèn. Anto asina nan ta perpetuá un klase ku ta keda ei riba nan leu for di esun di nos. Anto esun di nos no ta siña Kiko e ta hasi? E ta desperdisiá, e no ta spar, e ta usa su poder temporáneamente, e no ta share poder manera den e famianan ei. E ta buska pa su so, pa su so, pa su so. Ora e kibra, nun hende no ta sali yud'é tampoko pa e por sigui yuda e famia, e generashon despues. Ke men e ta sink kompleto bai pèrdí. Un bia den dies un ta keda para. Pero bo sa ki ta pasa? E ta bai mimic, mimica, nabootsen. Ah, sí. Kua e ta bai bootsna? Esun ei ariba Of ku esun a abou. keda ei ariba of esun ei bou ku a kai i no ta lanta mas? Kua di nan? Sí. Ha? Korekto. Korekto. Boots e saya. Sí. Anto e ta bai join nan. Maske ku e keda e so den nan. Pero ora e ta aya, e no ta yuda un ei bou tampoko. E ta tene nan ei bou. Juist, juist, juist. Juist. Kadiel, um, mi tin mas pregunta mas, pero nos a yega dos hora y media di programa. Segun mi, Wow, ta wow. suficiente pa awe. Segun mi, ke meni nos ena na Hulanda ku kasi djedos or ta be bati un beki. Wow. 23 minuut. Um, Ya, mi ta puntra mi mes kon nos tin ku hasi paso anto mi tin un idea ei, mi no ta pidi bin otro siman ku Dios ke paso otro siman si nos ku duna bo djabièrnè pa bo dedik'é na kas ku señora. Mi no ta Un pidi bin orden nobo. Komo Sí, di? un orden nobo. Si, si. Pero mi Awor, ta awor loke ku mi ta ke, loke mi ta ke pidi bo ta Karil, pa nos no bai sigui bai tur siman, pero mi ta ke pidi bo si nos por, anto awor ke mi ta hasi sin konsultá ku Netty, si nos por prek riba nos agenda for di awe promé di yanüari binti bintiun. Ah, ta bon. Es un bon fecha, toch? Sí, pero mi sa ku 1 januari ta kai riba un feestdag of un... Nos ta, no ta, no, nos, e mes ta 1 januari. Nos ta ni worry ke ta djabièrnè of ke dia ta E ta 1 bon, e ta januari. bon. 1 januari mi ta kere ta bon. Bon, pasá di kon pasobra nos por yuda hopi hende. No ku ami ta kere mashá den laga nos bisa New, E ta New djabièrnè. Year resolution. E ta riba djabièrnè. E djabièrnè pa kolmo. Sea, 1 januari ta kai riba djabièrnè. Anto ma, ma, ma Friday. pensé, ora bo di who's speaking in your, in your ear, Sí. mi di lo ta ideal pa nos habri aña laga bo papia den, den orea di nos poblashon. Anto di mes nos ta hopi mas leu ora ei ta bai for di kaminda nos ta awor aki. Nos tin mas informashon tambe. Anto loke sea ke bira. Ami no ta polítiko, dus ami ta wak, mi ta wak anto analisá ki ta sosodé. Mi no ta bai para den nan kaminda, mi ta gewoon wak nan anto kaminda por yuda, por yuda. Dus na e momento ei nos lo tin sigur muchu mas material pa papia riba dje. Mas un kos di mi mes, ami no ta enkargá ku agenda, na mi tuma aprobashon promé di Nèt. Nèt, e ta okey? Pa ami e ta okey, simplemente si mi ke laga espasio pa si durante di e lunanan aki tin mester si nos por tuma kontakto pa si Caril, si ta nesesario si Caril por splika si kualke eventualidat presentá, no? No, no, esei semper. I ademas Wisdom Academy tambe ta bezig pa lansa un Wisdom Academy TV. Mi no sa ki ora ta keda kla ainda, pasobra ta demanda di e ekspertonan. Anto ora hende por mira mi einanan tambe, bo por follow riba Facebook. Nan tin un Facebook, nos tin un Facebook page kaba. Ora e website sali, bo ta haña e TV ei riba nan. Dus den komende maanden, mi no sa ku ta oktober òf ta novèmber, mi ta hoop si ku ta promé ku novèmber, pero nos ta ban wak. Anto ora di mes nan ta tende, pero semper mi ta laga nos bisa willing pa kontribuí na otro programanan. So ègt mi ta haña ku boso ta hasi un bon trabou. Dunamentu di informashon ta hopi importante pasobra Beibel ta bisa, si mi tin mag un ratu, My people perish because of lack of knowledge. Mi pueblo ta peresé pa falta di motibu di falta di informashon. Anto no ta informashon di korant. Mi tin nada kontra korant, pero wisdom, konosementu, sabiduria, pone kos den konteksto. Anto ora bo por pone kos den konteksto, bo bida tambe ta bira muchu mas mihó, bo ta muchu mas kontentu. So imaginá bo si bo no ta komprondé nada, si bo ta papia ku un hende, mi a yega mira un Hendenan ta bira desesperá dor ku nan no ta komprondé. Anto ora un hende no ta komprondé, no, ta un kos masha malu, ta manera mesun kos ku un hende ku no por skibi ni ni lesa. Anto e ta riba mesun nivel, si bo no por komprondé kiko ta sosodé, bo no por hink'é den un kuadro, bo ta mira kon nan ta sosodé, ta mesun kos ku bo kabes ta spin. Nunka bo lanta for di kama anto bo a pèrdè evenwicht, bo tin ku buska Pa of mesora ki bo ta hasi, bo ta kai sinta tòg òf kai drumi. Anto asina e ta, ora bo no tin wisdom, bo no tin konosementu, bo no tin sabiduria, e tiki ke ta pa bo komprendé sosiedat, bo ta kai drumi. Ja. Bo ta bin over je heen. Pasa, anto bo ta wòrdu eigenlijk Dor di e sosiedat bo ta wòrdu chupá, usá. Anto bo no ta yega nunka na un satisfakshon den bo bida. Anto ta p'esei bo ta bo ta biba un bida depresivo. Bo ta ta p'esei hopi di nos hendenan ku no ta komprondé ki nan ta hasi, nan ta tertuliá. Nan ta bai sinta na un snack di chines Sinta papia, pero nan ta papia e kosnan kompletamente robes. Nan no sa mes kon pa hinka kon nan den kuadro. Anto no hopi bia no ta falta di skol, pero falta gewoon di konosementu, falta di kon pa interpretá kosnan. Mi ta topa hopi hende, ègt hopi hopi hende riba kaya, ta bisei, mi por sali hopi. Henter ora nan ta puntra mi kos di gobièrnu, kon ta bayendo, e kon nan ta bon si no. Bo ta, bo ta wak nan pa nos, no? Si, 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 meneer, trankil. Bo ta kere kos di drecha ke men? Mi ta haña hopi, hopi pregunta, ègt ongelooflijk. Bo, kalke dia nèt bo puntra mi kasa. Mi no por bai un, un supermerkado entre sinkor ku shetor anto bin kas promé ku ochor. Mi di ku ègt tren ta sali kore bai. Pasobra dikon hende ta puntra mi masha hopi pregunta pasobra E mundu ta asina leu pa nan. Nan ta mira tur ku nan sosodé, nan por yega seka. Anto e korant ta gaña bo. Hopi korant ta duna misinformation. Korantnan tambe ta partidista. Nan ta take sides. Nan ta filtra informashon ku sierto gruponan ke. Anto e kos ei ta mata hendenan pasobra awe nan ta bisa esaki, gobièrnu ta bisa esaya, parlamento ta hasi esaki. Anto bo ta keda konfundí. Anto un homber confundí ta meskos ku ta kapá e ta en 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 no por uit su mes, e no ta komprondé, anto e ta kai den un kos ku dal un par di serbes na snack bai kas anochi drumi leu mañana aki. Un kos si Keril, mi ta mira. Di un òf otro manera, for di Hulanda na Kòrsou, nos tin hopi hende tambe di Aruba i asta di Boneiru ku ta sigui nos, Sint Maarten no papia mes. Mi ta mira ku e interes ta ei sí pa wòrdu bon informá. No, E no, interes, sigur, e sí. tin interes ta ei sí pa haña e e les, e señansa, e e kosnan manera mester ta pa e hende por krea su mes pensamentu, no? Anto e kos mi ta apresiá masha hopi mes i ta p'esei nos ta hasi e kosnan aki, e programanan aki ku masha amor, ku masha plaser i semper nos ta purba di hasi nos bèst pa nos por trese e balanse manera mester ta pa e hende mes na final por tuma su su mes konklushon. Esei nos ta purba di hasi. Top. I i i ami ta gradesí kada un, sea ku bo ta eens òf no eens kuné ku ta bin partisipá den e programa pasobra e esei ta e meta. E meta ta pa bo por skucha di tur banda i a base di esei bo krea bo konklushon. Esei ami ta kere trese dilanti i gradisí bo ku bo ta ta un biaha mas huntu ku nos pasobra kisas e por ta zona masha simplisi simplistamente mes pero e lokual ku bo ta hasi ta di gran balor. I mi ta ripará ku asta esnan ku no ke bin dilanti i bisa direktamente, Hey, nos ta sigui bo, hey, nos ta sigui e programa, despues ta us'é sí den otro programanan di, entre otro radio òf televishon, kaminda ku nan ta bai hasi un referensia na loke bo mes a bisa den e programa aki. Ke men di, Keril, ami lo bisa pa sigui dal bai i ami ta gradesido ku nos tin un hende manera bo i ami lo apoyá tur esnan mas ku tin pasobra mi sa ku nos tin mas. Mi sa ku nos tin mas. Nos tin, pero nan tin miedu. Korekto. Pasobra mesun kos ku um, loke m'a bisa promé, nan ta sali basha bala riba nan, tene nan abou, nan a pèrdè nan toelage, nan a pone nan stuk abou. Anto ora bo ta hende, anto atrobe um, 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 vrees, fear, is een slechte raadgever. So Juist. hende nan ei, nan ta bai nan deathbed, nan kama di morto, ku um, hopi regret. Pasobra nan ta tin algu di trese, pero nunka nan no a tresele. Of nan ta warda pa e momento, ante e momento nunka ta yega. It's never the right moment. M'a bisa un hende un bia, un japones, m'a bis'ele, e dicen que, are you independent? Mi di ku no, the people are waiting for the right moment. Di, there will never be a right moment. Pero esei ta bèrdat. Bo tin, bo ta keda para, bo ta studia bientu, pero there will never be a right moment. E kos ku bo tin ku hasi, bo tin ku hasiele, basta bo tin konvikshon ku you are doing good, hasi bon, esei bo tin ku hasi. Sorry pa mayoria di tempu ku bo ta pasa efo pa bo hasi bon. Am I doing the right thing? Ami gusta puntra ku ei ègt do the right thing, do the right thing. Si bo ripití e koki dies bia pa dia, do the right thing, do the right thing, e ta bai den bo onderbewustzijn. Anto kada bes ku bo bai hasi un malu, e ta bisa, nee, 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 nee. Do the right thing. Do the right thing. Tin bia bo ta hasi un tiki malu, anto despues tòg bo ta bin bèk bisa, that was not right. Anto bo ta bai kas, bo ta sinti, nee, had ik niet moeten doen, had ik niet moeten zeggen. Shonnan, wak bo palabranan. Mihó bo papia tiki ku bo papia hopi, anto bisa yen kos ku ta hurt hende pareu. Papia di sistema, no papia di hende. Hende, si. E kos importante, pasobra abo tambe ta hasié. Hendenan ta yama otro ladron, pero nan ta mesun kos. Ken ta mas ladron mas grandi? Esun ku a hòrta 10,000 eldu, esun ku a skibi un faktura di 100,000 eldu, esun ku a pone tres ora mas riba su bel, òf esun ku a kue dies plaka fe su portomonei di su mama òf su tata òf di su ruman hòmber. Tur ta mes ladron. Ke men e ta relativo e kuenta yama otro ladron. Anto pero ki bo ta hasi ora bo yama un hende ladron bo kastigá hendenan, nan ta bira un fòrt di piedra kontra bo. Anto mihó bo keda ketu. Ta p'esei tin polis. Ami ta hopi strikt riba e koi. Tin Openbaar Ministerie, tin Algemene Rekenkamer, tin RST. Nan tin ku hasi nan trabou. Anto aparte di esei nos mester tin lidernan ku konsiensia, ku ta sali papia ku grado haltu di integridat i moralidat. Anto bisa esei, ta bisa mi tin hopi duele ku hendenan manera Amado Römer a bai vroegtijdig, Jan di Paul a bai vroegtijdig. Mm. Mensen perde dokter vroegtijdig. Pasobra hendenan ei ta echt tata. Ora mi ta papia di un tata, no solamente un tata, pero un kolektividat di tata tambe ta importante. Anto e pais aki a perde, bon sorry, despensa, of mama. E pais aki a perde su su momentonan di un bon mama, un bon tata, anto despues el a haña otronan ku tabata hopi gericht riba otro kos, riba material, riba poder, E tipo di luchanan ei en plaats di papia ku hende, anto sòru pa e mensahe ku hendenan ta haña ta hasi nan un mihó hende, manera Pader Römer ta bisa. Bo ta puntra yen mucha ken ta Pader Römer. Nan sa. Ja. Ja. Nami, nami duna Karil un, un potret, so ami mi ta, segun ku bo ta menshona nombernan, mi ta buska mesora tambe pa mi tin, pa mi keda wak ken mi tin bai buska bek, pa mi skucha kon nan ta papia, ken nan ta bisa, lesa, etsetera. Ma tobe potret aki. Ta e persona ku bo tabata ke men? Sí, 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 sí. Awel, um, lokual ke ta bisa ta, mi ke kaba kuné, pasobra einan bo ta mira ku mi no ta diskriminá. E homber ta gewoon un, uh, un, un DJ e tabata ta na radio. Lage para, Javier, lage para. Su stem tabata un stem Correcto. hopi, hopi atractivo. Anto, su nomber ta Fred Spits, manera bo ta bia, ta un radiomaker. Mire, na e yam'é hasta belangrijkste radiomaker van de afgelopen eeuw. Juist. Wel, Frits, bo a duna mi un kos hopi importante ku m'a siña I m'a pas'é pa dékada pa young professionals i hopi hende den gobernashon, kijk eens beter om je heen. Ja. Kijk eens beter om je heen. Kijk eens beter om je heen. Ja. Masha masha danki mes pa bo pa bo tempu di awe Kadil. Nos tin primeramente e fecha di promé di yanüari di prek, pero si algo sosodé tussendoor nos lo tin un bes mas riba nos página, probablemente den un otro setting, mi keda pendiente p'esei. Anto nos ta ban kombersá mas rato ameno i sigui duna konosementu na nos komunidat. Na mi gradisí bo na nòmber di e team di entrevista bo i tambe tur esnan ku ta sigui nos. Danki. Danki kerido. Danki na boso i bai ke bendishon. Amen. Amen, danki. Awor, laga mi bisa mesora nèt i promé ku nos sera mañan ku Dios ke. Mañan tin un programa sumamente interesante. M'a puntra riba Facebook e siman aki ken ta e fundashon, ken ta tras e fundashon um, Akshon Awor i di unda nan ta haña nan sèn. Son ta kòrda pregunta i mas yele antayera den e tardi nai. No a dura un par di minuut ku maña numero di telefòn, nòmber, detayesnan. Anto mañan ku Dios ke, nos ta bai tin enan di Fundashon Akshon Awor, ku ta e fundashon ku ta pone tur e propagandanan den korant, social media, televishon, asina i konvensé nos ku nos mester aseptá lokual ku Hulanda a pone riba mesa. Ke mende nos ta spera bo mañan ku Dios ke nuebe or di Hulanda, tres or di Kòrsou. Anto si bo tin pregunta manera nos pone e flyer mañan basha preguntanan numa pa nos por hasi esakinan durante di programa mañan ku Dios ke. Nèt segun mi abo ta yen yen pregunta mañan no? Ya, mi tin algun pregunta, esei ta normal mi ta kere, pero mi ta reserva nan pa mañan. Reserva nan pa mañan. Ami tin e pregunta clave di unda e placa ta bini. Ken ta cubri e gastunan aki? Di No, unda ami tur e miles di florini ta sali pa paga tantu aviso asina den corant? Millones, millones. Radio, televisionnan. Millones. Mañana nos tin cu haci e pregunta aki. Nos tin cu puntra tambe, nan ta paga atras di partido politico? Ja. Esei bisa ku ta e grupo aki ta tras di partido Vision? No sa. Keme mañan ku Dios ke nos ta basa e preguntanan aki pa nos oudiensia ku ta sigui nos tur dia. Danki esnan ku a sigui nos awe. Mi ta kere awe ku nos haña un bon programa, nos haña un bon kontenido, anto nos ta mantené e nivel aki pa mañan ku Dios ke tambe. Maña kinan bisa Netty ta hopi bunita awe. Semper ta bunita pero awe mas bunita. Esaki bai e mensahe di Luti. Ku ta manda bisa bo esaki ori. Masha danki Luti, mi a haña un par di app tambe, mi ta gradisí tur hende ku a ya duna nan atenshon, nan nan kompliment i ya danki, mi ta hasi mi bèst pa pa lusi bunita pa boso tambe. Danki. Laga mi bisa bo asina aki pa no ku no sera, meskos ku siman pasá mi ke bo pone awe hashtag Caril promé di yanüari. Juist. Hashtag Caril promé di yanüari. Eu no sera bo por sigui pone riba e e e e bai numa. Ban pone An nos tur huntu. skibi, no pone e e cijfer, gewoon Si na mi skibi, hashtag. na mi skibi e kon. Sí, laga Javier pone ta kon mester ser. Caril promé di Januari. yanüari. E bon, promé mi tin un aksènt riba dje. Mi gusta Ai, skibi nos pone idioma sin bon. aksènt pa Javier, pone sin aksènt, ta mas fácil pa e hendenan. No, no ta nada, laga nan kopi'el anto ponele. Mi gusta skibi nos idioma bon, mi por yuda, mi ta poko kritiko, ferfelu, pulushi riba riba ora ta skibi nos idioma. Mi skibi tur otro idioma malo esun di nos so no. Pero shonnan, laga nos sera. Laga nos yama danki. Ame yen kada wei ta wami ki den kaba ku di dikon programa dura asina largo be. Amo bisa nan pasobra ta wei mi kasa yega. Mi di no ta wou nos yega nun ora. Ki mi dia boso sa kiko ta puntra un ora di programa nos ta hasi wei bon. Shonnan chao chao ayo te Chao mañana chao Dios te ke. mañana Dios ke.